Kɔn kɛ carɛ. Banɛn kɛn ŋuani diaal liŋ ni kɛn kam story. Thil ma dɔ̱dan ɛ jɛn ɛ thuk kɔn ɛlɔ̱ŋ. La ci ci kɔn cɛ cäŋ ɛ ram mi lɛ ni thok. La kɔn a päl dɛ ɛ bɛ cuɔ̱ŋ a dee. Ɛlɛm ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛlɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛlɛm lɛm. La duɔr a tuɔɔk baŋ bɛ janyɛ jɔn ni cuan. Idɛr a guam mi kɔn a cuŋ a jɔw kɛl. Dɛ Nuɛr guam mi kɔn a kɔn a Nuɛr kɛl. Dɛ puɔl a jiɛk a ti dɛ ka rɔl a kap cuɔŋ. Dɛ Nuɛr guam mi pal a cuɔl a Nuɛr a ŋuan. Dɛ kɔn gɔw mi cual a kɔn a Nuɛr kɛl. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk a kɔn a lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk a dur a lɛm lɛm. La duɔr a tuɔɔk baŋ bɛ janyɛ dur ni cuan. Idɛr a guam mi kɔn a cuŋ a jɔw kɛl. Dɛ Nuɛr guam mi cual a rɔy Nuɛr kɛl. Dɛ puɔl a jiɛk a ti dɛ ka rɔl a kap cuɔŋ. East Family Production. Dɛ Nuɛr guam mi pal a cuɔl a Nuɛr a ŋuan. Dɛ kɔn gɔw mi cual a kɔn Nuɛr kɛl. عايز أعرف نفسي وأتكلم عن حب انتمائي. أنا جنوب سوداني وفخور إني نوراوي. شهر التاريخ علي وسطر كل بالي. عرفت الناس البي وعرفت أي شي من قبل. بداية نضال الأجداد ده كان ضد الإنجليز. قاسي ثورة النوير اللي اتكلم عن التاريخ. عارفين الجنوب جريح ومن زماننا مستريح. يعني عامل زي الكيس الخفيف اللي بيشيل الروح. بجد عايز أكون صريح وبالمرة أكون نزيه. نوراوي يقول الحقيقة وفي طبعه ما بيظلم. دايما ما بخلي حقه مهما نتكلم في الثمن. أنا معروف بالرجولة والشجاعة وكل القيم، الأخلاق والشرف كمان الطيبة والكرم. Anak kɛ nɔ ɛ Nuɔr kɔŋ ɛ kɛ ama kuɔr. Cɛŋ car jɛ ma wɔr thɛlɛ ram ɛ jɛ ɛ guɛr. Ɛn wec jɛ ma cɛ riɛr dunia ɛn cɛn diɛr. Kɔŋ ɛ jɛ mɛn bi cuɔk kam ɛ dɔŋ kɛ jɔr cɛ bi cuɔk kɛ luɔk. Wec guar ɛn bäy yɛ tuɔk cɛt kɛ gaat yɛ nɛy ti naath. Ɛn wäth ŋa̱c kɛ ama nɛy yɛ tɔ yɛ nɛy yɛ tɔ cɛ rɔ jɛ ma tɔk kɛ cɛŋ bɛ tuɔk. Yɛn ciɛ nyɛ ruɔk. Kɔn ga̱a̱c ni yɛn bia bä bia luɔc ni rum. Ca mɛ liŋ i̱ cɛ kɛ cɔr mi buɔth cɔr kɛ duɔ̱ny mi kap duɔ̱ny kɛ ram mi bɛ ciɛlɛ. Tɔtɔ te ca ben cɔw kɛ ŋuɔ̱t ti ba ben gut kɛ ben kuarɛ bɛ thil mi pär kɛ ɣä bɛ wec cu gua pälɛ wa. Kɔn nɛy ti naath banɛ na cu ŋi̱i̱c kɛ ciaŋ luth ɛn ŋäth ɛn nuɔ̱ɔ̱r in da̱k a pärä mi gua bi gat cu bar thil wi̱c dɔɔr. Yɛn ciɛ nyɛ ɣɔɔ bia cu bath. Bia path, bia path, bia path, bia path. Special force be the winner in the world. Kɔn dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kɔn lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ yɛ. Ram mi dee yak nööŋ. Kɔn lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ yɛ. Kɔn dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kɔn lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ yɛ. Ram mi dee yak nööŋ. Kɔn lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ yɛ. Ruac kɛn a ko̱r ci nɛy kɛ jakä nhiam gec bum. Mi bek a ko̱r thilɛ ram dee rɔm kɛ tɛɛ. Mi bek a ruac thilɛ ram dee lɛp kɛ kuat luaŋ ma ci turu kɛ far kɛ waŋda. A wä lɔcdun kua jɛ ŋɛth ɛ bum dec ɛmɛ cɛ dem bi dual ɛmɛn cɛŋ. Da̱ŋ ba thiɔ̱k wut wun ni mi bum ci ley ŋa̱th ɛmɛ latdi. Thätha Captain War cikɛ nɛy jakä bum. Ko̱r ëë dunda. Cɛ ni ŋak kɛ nɛy cual kɛ nɛy gɔw ni waŋ rööl. Ko̱r ëë tuɔ̱ŋ nɛy ni kuäkä kɛ duöl. Ci nɛy dual ɛ cäŋ ɛmɛ ci nɛy göl ŋɛny in tekɛ nɛy. Kal mi tuucdɛ kɛ kui̱ dee nɛy duöl. Mi guer ciëndan gar ci nɛy rɔ ti̱n. Wɛr kɛn ɛ cieŋ dɛɛr ci nɛy kɛ pa̱a̱r. Thilɛ mi nan mi ci nɛy ɛ lo̱k. Macdɛ wakɛ cɛ kɛn thok macdɛ cɛ leny. Gambela Special Force is a winner in the war like Red Star. Kɔn dee Gambela lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer. Lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kɔn lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ ni jiɛɛk. Ram mi dee yak nööŋ. Kɔn lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ ni jiɛɛk. Kɔn dee Gambela lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer. Lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kɔn lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ ni jiɛɛk. Ram mi dee yak nööŋ. Kɔn lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ ni jiɛɛk. Ko̱r nɛ ya ko̱r ci kɛ kuɔ kɔn kɛn duac biɛn kɛ bi rɛn ɛn kuur. Gambela Special Force piny thiɛŋ ce̱tkɛ luth run. Kam kam col mi di̱t Simon Kuɔl ŋa̱th kɛ buɔ̱m mi tuk kɛ kɔn dual kɔn kɛ cɛɛr. Ram mi go̱r kɔn bi rɛn bɛ lɛt mac in kok ce̱tkɛ kɛɛr ŋa̱th ɛ jɛ ce̱tkɛ yaŋ mi duɔr. Kɔr wumdɛ nɛ kɛ kulɛ pek di ba yɛk diɛŋ. Nhɔkɛ ni ko̱r mi thia̱k thia̱k ce̱tkɛ min ilek kɛ jɛn kun ɛ la cɔl ji̱ hardwa. Däbɛ tɛl piɛl i̱ ti pian wi̱i̱ during the war. Merinda wut ko̱r mi bum ku cän mi kuay kä ko̱r. La ti̱n nyam wut ko̱r mi bum Special Force. Luɔ̱k kɛ nendɛ ce̱tkɛ cuɔɔr. Kɔn dee Gambela lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer. Lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kɔn lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ ni jiɛɛk. Ram mi dee yak nööŋ. Kɔn lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ ni jiɛɛk. Kɔn dee Gambela lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer. Lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kɔn lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ ni jiɛɛk. Ram mi dee yak nööŋ. Kɔn lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ ni jiɛɛk. Wi̱c ɛŋa wi̱c ɛ raan dee jɛ mac kä dɔw. Biɛl kɛ guic dɔŋ paŋ dɛm bil kɛ buɔ̱m tämɛ nyan kɔn. Inɔ General Guaŋ Kiir Riwath Cäŋ kɛ buɔ̱m tämɛ nyan kɔn. Cɛ ran i̱ baŋ la̱tdɛ jɛ kä guicdɛ jɛ kä waŋ. Kuɛɛt lul yɛn ɛ wɔw gat bɛl kɛ buɔ̱m tämɛ nyan kɔn. A ŋɛth kɛ bi rɛn ba gaak kɛ bi rɛn. Kum dum nhial dee kɛ bi rɛn. Thot ka kar ŋa mi dual thilɛ ram mi dee mi dual i̱ dan Gambela region banɛ jɛ gaŋ kä dɔw. Pablos gar ŋa mi dual ji̱ kɔw nyɛ gar thilɛ ram mi dee mi dual i̱ dan. Te lɔc ga̱a̱c bi rɛn a wiɛ. Kɔn dee Gambela lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer. Lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kɔn lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ ni jiɛɛk. Ram mi dee yak nööŋ. Kɔn lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ ni jiɛɛk. Min diɛn ɛ la ni cɛ rɔ. Ɛ ɣöö ŋut dee kɔn luɔi kɛ lɔ cɛ ruac. So min diɛn ɛ la ni cɛ rɔ. Ɛ ɣöö ŋut dee kɔn luɔi cɛ wä cɛ ruac. So puɔ̱ny kɔn ni ji̱ ka̱cni kä cɔl kɔn a nath ni thäni. Jäl kɔn duɔ̱m ni ciaŋ mi ci ji̱ käl kɔn i̱ ti la̱t. Cɛ kuk la ti tɛr. Cuɛ jɛ weny nuäärä i̱ tëë ŋɔak diaal mi cam gɔɔy jɛn i̱ tur. Ɛ kɛ ɣöö cɛn ɛmɛn i̱ ko̱r ci nyir kɔn thu. I̱ cɛn luɔth. Cuɛ jɛ weny nuäärä i̱ tëë riey diaal. Ɛ mi dak ɛ dit kɛn ɛ muɔ̱ny muɔ̱ny. Ɛ thilɛ guɔ̱m mi ca ca̱ŋ wä di diɛn. Tɔ̱thin kä luth kɔn i̱ jo̱o̱th ci rɔlɛ kä lön ɛ biɛl thukä. Mi ruany ni ram kɛl kɔn kä ŋuɔ̱n ɛ mi cɔl ni ɣɔn ni tin bum ni kɛn. Ɛ cɛ ŋuaŋ ɛ ca cɛndan. Kɛ ɣöö ci buɔ̱m wec kɔn thu. Min diɛn ɛ la ni cɛ rɔ. Ɛ ɣöö ŋut dee nhök luɔy jɔwa cɛ ruay thuɔ̱k. Min den a lan ni jɛ ro̱o̱dan ɛ ɣöö ŋot dee liamɛ ku thuɔ̱k. Wä Nuäär puɔ̱ny kɔn ji̱ ka̱cni ɛ kɛ cɔl kɔn a nath ni tha̱a̱ŋni. Jäl kɔn dɔ̱ŋni ciaŋ mi ci jiäk kɛ lo̱k kɔn i̱ ci lac cɛ kuk la ci tɛr. Cuɛ jɛ weny Nuäär i̱ tëëkɛ ŋɔak diaal mi cam gɔɔy jɛn i̱ to̱r. Ɛ kɛ ɣöö cɛn ɛmɛn i̱ ko̱r ci nyir kɔn thok ci cieŋ duɔth. Cuɛ jɛ weny Nuäär i̱ tëëkɛ ruëëc diaal ɛ mi däk ɛ dit kɛn muɔ̱ny muɔ̱ny. Ɛ thilɛ gua̱a̱th mi ca cua ŋuɛt ɛ tin tɔ̱ thi̱n. Kä luth kɔn i̱ jo̱o̱th ci rɔlɛ kä lön ɛ biɛl thukä. Mi ruany ni ram kɛl kɔn kä ŋuɔ̱n ni mi cual ni wani nɛy tin bum ni kɛn. Ɛ cɛ ŋɔaŋ ca cɛndan kä ɣöö ci buɔ̱m wi̱i̱ kɔn thuk. Yeah. A ki den nhök in tiam jɛ. Yɛn dee kulɛ luäŋ i̱diɛn mi nɛn ni cop kä mi jek, mi nɛn ni liɛŋ kä mi jek, mi nɛn ni lat kä mi jek. Wow, cɛ ŋuan, cɛ lia̱a̱, cɛ mi̱eth, cɛ lɛ kɔn ni kari. Ɛ kɛ ŋuan ni mi nɛn ni pi̱eth kä ni ti cɛn ni puur in go̱r. Ku nhɔk kɔn ni run, ku lä ni bany ji̱ caŋ wal piny. Ɔmɛ den la ni jɛrɔ, ɣöö nhiam mɛ duŋɛni, mi thul ya kɛ thilɛ Nuäär, mi den la ni jɛrɔ, ɣöö kɔn mi cäŋ gualnɛ, mi gɔɔydan ben ni kä kɔn, mi den la ni jɛrɔdan. Ɣöö ŋuɔ̱t dee liamɛ ku thuɔ̱k. Wä Nuäär puɔ̱ny kɔn ji̱ ka̱cni ɛ kɛ cɔl kɔn a nath ni tha̱a̱ŋni. Jäl kɔn dɔ̱ŋni ciaŋ mi ci jiäk kä lo̱k kɔn i̱ ti lät ciɛ kuk la ci tɛr. Cuɛ jɛ weny Nuäär i̱ tëëkɛ ŋɔak diaal mi cam gɔɔy jɛn i̱ to̱r. Ɛ kɛ ɣöö can ɛmɛn i̱ ko̱r ci nyir kɔn thuk ci cieŋ duɔth. Cuɛ jɛ weny Nuäär i̱ tëëkɛ ruëëc diaal ɛ mi däk ɛ dit kɛn muɔ̱ny muɔ̱ny. Ɛ thilɛ gua̱a̱th mi ca cua ŋuɛt ɛ tin tɔ̱ thi̱n. Kä luth kɔn i̱ jo̱o̱th ji̱ rɔlɛ kä lön ɛ biɛl thukä. Mi ruany ni ram kɛl kɔn kä ŋuɔ̱t ni mi cual ni wani nɛy tin bum ni kɛn. Ɛ cɛ ŋuaŋ ɛ ca cɛndan kä ɣöö ci buɔ̱m wi̱i̱ kɔn thuk. Lɛn buɔ̱m nhök kä lɔn. Mal mi gɔaa kɛ thiaŋ, ɛn Gai Bol kɛn Naath News Network, ɛn thiaani cɛ ner kɛ thok Naath kɛ thok nɛn diaal, kɛ ban tekɛ tɔk kɛ dɔŋ cia nɛn kɛ screen. Ala wu ŋäc kɔn ɛ weekday, ci weekend yet, ala wu ni ŋuan tekɛ lätni, kɛn wu raan wu tɔc kɛ mi lät kɛ run waŋ. Well, network rɔɔdɛ dee gäk. I don't know what happened right now. So, cɛ gɔaa loŋ in thiaani bi jɛ share in cudan ban ruac kɛ thok Naath, kä Naath News Network. Please share the show. Kur nɛ bɛ radian bɛ wä jek. So mi go̱o̱r ben yɔ cä liŋ kɛ jɛ pin dɔn. Mi ti ka time ku di ben kɛ studio yɔ, let me know ku nɔ de you know kɛ StreamYard, I mean kiɛ video call kɛ Messenger. Dɔŋ di cu ben kɛ studio guɔth mɛ. Mi ti ka time yɔ, let me know. So I think bi ruac nɛn along. Mi cu gɔaa la ɛn yɔ bä cu ruac kɛ ruaadɛ, it's okay. So share the show, share the show. Banɛ ruac kɛ about 2 hours kiɛ 3, maybe 2 hour and a half kiɛ 2 hour juc, about 3 hour. Bɛ guic gɔaa screen yɔ. So to kɔn tam kɛ 22 minute. What time is it now? 8:28 p.m. All right. Cä gɔaa lɔŋ, cä inɛ yɛn diaal. Yeah, tëëdi cä William nɛn gua̱th mɔ. William Deng, all Deng are Williams. So welcome long time. I hope diɛ ti lɛt in tiani. Let me know yɛn nɛ diaal tɔn ma liŋ yɛn jɔwrɛ clear. All right. So kɛ nhiam dɔŋ di lar kɔn dɔŋ kɛ nɛn kɛ social media, ti kɛ lar issue ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. A wee dan mi tëëkɛ gat mi ji̱ yiëë jiɛn thi̱n, that's why kan ɔkɛ show. Cieŋ kɔn a la human being, ti ci time being a temporary. La wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ, mi ti kɔn thi̱n ɛ, blue planet ti kɔn thi̱n ɛ, we call it wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Tëëkɛ la ti nyuŋuan, la ci mi ŋäc kɔn diaal, ci mi ŋäc kɛ rɔadu, wun nature. Ɛn mi daap rɔ ni ciaŋ la tëëkɛ limitation, tëëkɛ time, tëëkɛ duration. Whether kɛ rɛc, kɛ naath, kɛ jɛn, kɛ ley, anything mi ku daap rɔ la tëëkɛ duration. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ cieŋ kɔn kɛ problem ni kɛnɛ ti gɔw kɛɛl at the same time. So bi lɔcna tɛth, bi lɔcna lɛ jiɛk. A jɛn wei in cieŋ naath. So nɔmɔ ɛ nature. Thilɛ kɔn luaŋ kä ti diaal lɛt kɔn kɛ, ku kɔn diaal kɔn temporary human being. Ɛn riɛk in anywhere in the world, thilɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi dee long, any second, any minute, any 1 hour, 1 year. Ɛ riɛk ni ciaŋ jɛn kɔn a liŋ ɔ kä jɛn blue planet Earth ti kɔn thin ɛ kɔn human being. Kɛn ɛ kiɛn dɔŋ ciɛr kɔn planet kɛ kɛ kɛɛl. So bi kɔn ŋa̱c wun ni ɛn raan point kä rɔadɛ ɛ ji̱n generation, ɛ generational being. So bi cieŋ bi jiɛn. So rik diaal in ji̱ kɔn wi̱i̱ni diaal cieŋ kɔn thin kä West amɛn Africa. Any corner of the world cieŋ kɔn thin kɔn ga nuɔrɛ ma nɛy kɔ kiɛn. Ɛ jɛn the meaning of humanity. Ku ti lɛt kɔn kɛ kɔn human kɛ ŋɛth dan mɛ kɛn nak kɔn. Ku kɔn animal, cuarɛ guini animal ti rup, ti kɔn rup, ba gui kɛn kɔn ba ti kɔn rup. Ko ti kɔn ti kɔn ti gui kɛn la ci ti ti go jɛn ku la kɛn a put mi ci ben ku dan. So ɛn raan ti kɛ meaning guarɛ mi cieŋ thin ku pɛr kɔn kɛ blue planet cieŋ kɔn thin wi̱i̱ muɔnɛ. So rik diaal in dɔŋ jek kɔn kɛ liŋ kɔn kɛ tin cieŋ kɔn kɛ kɛɛl kɛn ciaŋ. Thil kɔn authority kiɛ thil kɔn luaŋ kɛ kui̱diɛn ram min cak human kiɛ min cak living thing. A jɛn tëëkɛ information nɔ why liw naath ki why dam naaru ki why bi ran cieŋ gua̱a̱ bɛr kɛ pɛlɛ jiɛn thil kɔn information wan jɛ ɛn ideal ci jek ko ne dɔŋ ci ti ŋuan lɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thil ram luɔ̱ŋ wä ba, thil ram luɔ̱ŋ wä cian bi liw thil wä ba des ba prevent kɛn wä bi run ku bikɛ rep ku bikɛ ŋuan. Nɔmɔ impossible thing bi ca ɣɔn kɛn ideal ŋa ɣɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n impossible. So ti dɔkɔn diaal kɛn ŋäc kɔn kɛ rik diaal cieŋ kɔn kɛ ti nyuŋ wan bɛc bɛc. So ɛn walɛ kä Naath News Network banɛ ruac kɛ tin guic kɔn kä Sudan ko ti kɔn kɛ Nuɛr nyuŋ wan ni nɛn city kä Sudan ti Khartoum kä rɔadɛ. Ti jɛ trap in kɛ jɛn war mɛ yieth jɛ lam ni kä rɔadiɛn kiɛ nɛy car kɛ jɛ lam ni yieth kɛ kä Sudan. Kiɛ whoever fighting who. Ci mi ŋäc kɔn ni ciaŋ wun nɛ ɛ country dɔ̱diɛn, but ti kɔn kɛ naath thi̱n guɔth mi kä jɛn wi̱dan ɛ wal. Mi la lat kɛ ko ci wecɛ ti kɛ kor, any thok duel, any community, la lɛt ɛ bum kun nɛ biɛn ɛ kun biɛn kɛ thiec, luɔk kɛn te go̱r kɛ luɔk jɛ. Ko te nɛ ti ŋuan ti ci ruac, I think diɛ jɛ video mi ca share, maybe bɛ guic yɔ kä my timeline. Bɛ play. Tëëkɛ nɛy ti ca ci jiɛɛn kä Khartoum, tëëkɛ somewhere kä city something, somewhere kä between Khartoum and city nɔmɔ ruac kɛ thi̱n ɔ, go̱o̱r kɛ luɔk. A jɛn a go̱o̱r kɔn diaal ti kä West Coast, kɔn nɛ kɔn diaal ci trap in kä Sudan, bi kɔn kɛ dhil luɔk mi ti kɔn kɛ authority, mi ti kɔn kɛ luɔk financial support. A jɛn bi di̱t ni jɛn ku mi ci raan a lät kä rɔaadɛ mɔ, ci lät kä raan, ci jɛ kä raan ro̱ŋɛ. Ku ca bi kɔ lɛŋ ni yio̱w diaal ku ban la gua̱a̱ kɛl ti kɛ wat. Ti kɛ ram ci yɔt kɛ bi go̱o̱r luɔk, then bi cu luɔk cäŋ jɛ kɛ jɛn bi $20 kɛ yio̱w ti ŋuan kɛ jɛ gua̱a̱th mi. Ku gua̱a̱th mi thilɛ kɛ pi̱w, thilɛ kɛ kuän, thilɛ kɛ electricity, thilɛ kɛ mac. Ala wä big problem. Ku tek raan kɛ yio̱w ji̱ jiɛɛp, then thilɛ suk mi yio̱w bi kuän kɔk thi̱n. Diɛw jɛ pay thuŋni pay kɛ kɔk a little bit kɛ gua̱a̱th. Ala wun nɛ thilɛ, cu jɛ loŋ, kɔn ji̱ South Sudan diaal ni ci riŋ kä Sudan kɛ war. Ɛ ci tuɔɔk kä South Sudan kɛn wun ni ŋuan bä kɛn kɛ ben kä South Sudan after independent. Cieŋ kɛ gua̱a̱th mi nhɔk kɛn ciaŋ mi ku guic kɛn South Sudan ŋotdɛ. Thilɛ system of reality mi cɔal i̱ government. Okay? So min kä social media ci kɔn gan Nuɛri min la lat kɛ na ji̱n mi lɛ di show. Luɔ̱ny ni wi̱dan kä nɛy diaal ti kä Sudan. So financial contribution kä chapter in Nuɛri leadership ni tin ruac Nuɛri. That is their time. Ku bikɛ rɔ unite ku nɛ bikɛ Nuɛri kɔn bikɛn kɛ luɔk bikɛ tekɛ meeting ni kä nɛy diaal ti United States. Kuar luek kuth ni kuar community political leaders kɛn diaal bikɛ nyuur under Nuer community ku nɛ bikɛ Nuɛri ti tekɛ Sudan, bikɛn kɛ luɔk. Cäŋ thilɛ mi di̱i̱t mi kɛm kɔn kɛ ro̱ŋ ku bi na unite ku banɛ kɔn luɔk ku nɛ kɔn ci trap in. Gua̱th mi tikɛ dee cuc mi di̱i̱t lo̱ŋ ɛn raan ɛn la yɔdi mi cia yɔdi. That is the problem. You need to call cäŋ ci thilɛ ma thilɛ wat. You need to call someone min wɛ right kɛ jɛ bi la situation mi la rɔɔdɛ. Cäŋ ti kɛ yio̱w mi thilɛ gua̱th ba yio̱w jakä jɛ. That's the problem right now. Maybe mi pay rɔɔdɛ lɛp ku cɛ tekɛ ceasefire mi ca lat. I don't know how long it will last. Nobody knows. So mi ci problem tuɔɔk ku ne wec dɔ̱diɛn mi yieth na thin kä kɔn na thin. Mi la lat kɛ community ni diaal tekɛ media. Pal ni nonsense ni. Lat ni real issue min cuc kɛ Nuɛri. Sometime la political ba put aside. Bi na kɛ level of community. Duŋdan kɔn diaal min kulɛ define as a ji̱ Nuɛr. Mi ci riɛk tuɔɔk in any corner bi na ro̱diɛn unite ku banɛ nɛ kɔn luɔk. Mi ji̱n lam mi active kä social media bi dhil yɔt ci bi ruac just talk talk. You need to call kä Sudan kä ram mi ŋäc ji̱. Kuan Nuɛri kä West everywhere kä South Sudan kä Ethiopia kä Kenya ɛ ram mi ku Nuɛr represent. You need to unite kä ram dee mi Nuɛr politic bia put aside, bia reunite, bia you contribute kä Ethiopia kä South Sudan kä Kenya kä Uganda kä USA kä Canada kä Australia, in any country kä Europe. And then bi kɔn ben gua kɛl as gan Nuɛri bi laat na la Nuɛri. Banɛ nɛ kɔn a luɔk kɔn ŋuan kɔn ni dial te weth ŋuan kɔn loŋ mi lar jɛ $1. A $1 kä rɔadɛ canɛ la $1. Kɛ yɛn kɛ ni gaar ku da̱ŋ wäl kɛ gaar dhiee ti ŋɛ yio̱o̱ dhiee mi ni lɛ nɔnɔ kɛ yio̱o̱ dhiee di kɔn jek tɔni. Kɛ ŋic kɔn ci ram kɛl yori $1 piny di rɔɔdi moc dɔŋ di wä 20. Wi̱i̱ yio̱o̱ tɔr kɛ yio̱o̱ di ŋuan. Mi lat kɛ ni thuɔ̱k kɛ ca lath gua̱a̱ kɛl then dee kɛ nɛ kɔn luɔk ni di ŋa̱th kɛ di dee ja̱ŋ ni kɛ dee kɛ wä. So dee kɛ nɛ kɔn luɔk. That's a lot of money. La luɔk ni naath mi riɛk tuɔɔk ci mi ti kɔn riɛk kɛ rok wɛth mɛ tëk riɛk ti nyɛ ŋuan. We don't know ko mi bɛ World War 1, 3 tamɛ dee darɛ bɛc kä wɛth kä kɔn. Dee ni ŋuan Africa. Ko dee ti nyɛ ŋuan dee kɛ nuɛn lɔŋ gua̱th mɛ. Thilɛ kuän, thilɛ thurbil mi dee ko gɛr kɔn kɛ distance bar bar. Nin gualɛ ti dee thin. Thilɛ car, a car gak ko jɛ tɛ kɔr wi̱i̱ muɔ̱n yieth. So dee rɛ bɛc kɔn. Mi ci na tekɛ riɛk guan wu nɛnɛ bi na focus kä problem ci na bi, ca bi politicize. Ba use ni personal issue ti kɛ ni wɛ kɛ social media kɛ issue ci tuɔɔk kä Sudan kɛn wu pal kɛ jɛ lat kɛ ni nyiŋ South Sudan kɛ lat kɔn kɛ social media cɛ lɛt. La nyiŋ South Sudan ba kɛ put aside. Sometimes bi highlight a little bit, but the most focus dee kɔ ruac thin kɛ nɛ kɔn ci trap in kä Sudan. Banɛ Nuɛri kɔn lo̱k di kä ti kɔn wɛth ŋuan kɔn alɔŋ. Mi lat kɛ ni duɔ̱ɔ̱r kɛ thuɔ̱k kɛ la lat kɛ ni thuɔ̱k kar ŋuan kɔn kɛ wɛth. La wu ti lät kɔn kɛ dee kɔn put, dee kɔn hold up. Dee kɔn hold on kɛn diaal. Ti lät kɔn all activity diaal kɔn dee kɛ put aside. dee lat ni one unit kɛl, a unified thing mi mat Nuɛri ku banɛ you contribute banɛ nɛ kɔn luɔk tin ca dak kor. Ti kɔn nɛ kɔn ti ci ki Ethiopia, kä Kenya, kä South Sudan also ti go̱o̱r luɔk. Kɛ ko̱rɛ ti kä South Sudan mi ŋot kuɛ continue ci nɛ kɔn cɛ trap in. So ti kɔn ka authority kɔn nɛ dia ti wek kä wan kɔn along. So bi cu ŋa̱c kärɔad mɛ bi rol mɛ bi di ni ŋuŋ ni ji̱ bi kärɔadu. Kɛ dial pɛr. So mi nan bi cu ji̱ thil i̱ duɔ̱ɔ̱p mat ci rɔ bi luɔ̱ŋ right now. Mi ci rɔ luɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n a cäŋ ci kɔn go̱r ci go̱r thil kɔn millionaire ni. We don't have any ben di bumɛ luɔ̱ŋ kɛ ni ŋuan duan ji̱ ka $200,000. 200,000, 150,000. Bumɛ luɔ̱ŋ ci dee jek ni ŋuan. So we don't have a money, but we let kɔn every day. A jɛn guic cieŋ kɔn ti kɔn good internet connection ko pay kɔn bill kɔn a month. That's why nɛ kɔn bi raan ben bɛ ji̱ lim te duel gɔr kɛ cucɛ all this duel wal. Bi jak jɛn dhiec kiɛ $100 kiɛ more kiɛ less. Rom kɛ gua̱a̱th mi bi kɔ pat through Kenya, through South Sudan, through Ethiopia, Sudan, Uganda, Rwanda, all those countries din ti kɔn ɛ kɔn dial din bi kɔ pat ni yot ɔn yot in ŋuan. So mi la lat kɛ kɔn ɛ dial ti kä social media. Please, take a topic ni ci kɔn dee lat. Mi ti piny kɛ ko̱r ci kɛ Sudan. South Sudan ti kɛ ko̱r nɛ kɔn cuc kɛ. Dee na lat kɛ level of Nuer community ko dee kɔn nɛ kɔn luɔk nɛ kɔn bikɛ cuc thilɛ kuɛn mi cam kɛn nɛ. Ram kɛl tëëkɛ yio̱w ji̱ jiɛ thilɛ bua̱a̱ bä wä thi̱n mi wä kuɛn kɔk thi̱n. Ram kɛl go̱o̱rɛ ji̱ ɛn dɔ̱ŋ tëëkɛ transportation, dɔ̱ŋ there is transportation mi dee na naŋ kä South Sudan dee rɛ wä thilɛ yio̱w. Tëëkɛ video ni ja share kä social media ni di go̱o̱rɛ luɔk mɛn di ti ruac. I'm looking for this video. Mi tëë ram ci nɛn yɔ send it to me. Politic la ja put aside, ci cɛ kɔn bi unite. Nuer community jɛn a only tool in permanent in dap kɔn dial thin politic pay jek fund. South Sudan independent in gua jek kɔn pay politic wal tok thin. Thilɛ politic kɔn a lɛn a long time, generation to generation. Lɛn na thin a Nuer ciɛ ŋak all this tak kɛn kɔn. Mi bä gut kolan nyiŋ Nuɛri. Gano mi wec tek kor wec dadiɛn kä ti nɛ kun thin. Bia telephone kun kan. You need to call in Juba, Madeni, any city across Sudan, ko ti kɔn na thin. Bi yat majority of people ka kä Khartoum again watching and then check trapping la yat all the time. Network jɛk cɛ tekɛ ceasefire again wa dɔŋ de you contribute de na de number of people de kɛ jiɛn. Ko ni ŋuan ci kɛ bi kut. Ŋic kɔn cieŋ kä Sudan ko lɛ ni raan. Ɛn tamɛ jɛ thil lat. Min bi tuɔɔk bi lem ni kor mɔ. What will happen? Min bi tuɔɔk buɔth mi di̱i̱t kɛ juey. Thil pi̱i̱ni. Mi thil kuɛn, thil pi̱w, thil duel wal. Ku thil lat. Buɔth lɛ na thin ti piny kɛ kor. Yɛn ɛn Khartoum jɛn tin ni yɛn na thin. Government kɛnɛ Rapid Force group. Okay. So it will be difficult right now kɛnɛ kɔn tekɛ kä Sudan. So mi ti kä social media, we need to talk about banɛ ruac kɛ kui̱n ɛn kɔn banɛ kɔn luɔk. Cuanɛ luac kɛ politics loŋ kä ti piny kɛ riɛk. Kɔn ɛ diaal tekɛ West tin dɔŋ ti kɔn kɛ financial power. Ku ti kɔn kɛ financial power ku luɔk kɔn ɛ kɔn wi̱diɛn kɛɛliw cɛ luɔc kɔn ku luɔk kɔn, that is the reality. Please, wuni ti nɛt kɔn kä West pal nɛ kɛ. Pan kɛ put aside. All this ŋu, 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 pan diaal den, de kɛ put aside. De kɔn la ni nuŋ Nuɛri. De yio̱w la gua kɛl, de Nuɛri, de kɛ luɔk. De an jak. Mi ci kɔn nɛ ti trust, de na jak kä US, kä Canada, kä Australia, de rɔ mat, de kɛ jiɛn kɛ mission, de kɛ yio̱w naŋ. Kɛ yio̱w de kɔn raise right now kä social media, kiɛ lat kɛ luek kuthni kiɛ community. Mi lät kɔn thuɔk. Kɛ yio̱w ti nyin wan dee kɛ nɛ kɔn luɔk. Dee kɛ pat guɔth mi. Lanɛ jɛ mi ci kɔn 200,000 jek dollar. $200,000. Canɛ lanɛ kä West kɛɛliw. Canɛ lɛ kä kui̱ kɛ lɔŋ. 200,000 US dollar kä West kɛɛliw. Dee kɔn kɛ jek in 1 week. Mi ca ni ŋa̱th kɛ ca kɛ jak. Ni whether wä kɛ Ethiopia, wä kɛ South Sudan, wä kɛ ni, kɛ yio̱w ti nyin wan. Ni di ŋa̱th kɛ dee lat lat. Dee ni di cuc dee kɛ luɔk, dee kɛ transport. Dee kɛ ben kä South Sudan, dee kɛ por kaadɛ. Bi improve kar ku bi thil lat kä Sudan nɛ kɔn bikɛ cuc. A good time ku ca cɛ tekɛ ceasefire within a widan loc ku de yo go̱r. Bi kɔn ɛ kɔn go̱r. Ni dial cuc cɛ dial kɛn di ma lok tɔn di get out of Sudan. Ku min tekɛ Sudan, it will be difficult. Cɛ time, cɛ something bi mal thok. It will take some years to South Sudan, for Sudan to be stable again. Sudan cɛ tekɛ bɔt. I hope diɛ wä jɛ ci kɔn a ciɛn ko ci kɛn kɔn cɛŋ a jiɛk kɔ a bɛr. So mi wur kɔn a tik mi wur kɔr. So bikɛ deal kɛ problem diɛn. But bɛrɛ nɛ kɔn get out of Sudan. Ko cɛ bɛ gɔaa, bɛ duna wä jiɛk. So bɛ thilɛ lät diaal tin dɔŋ kunɛ kɔn a survive thin, then cikɛ bɛ lät any longer. Ko ba ji̱ wä näk. Ci dee wä thilɛ lat ko ni ŋuan ca näk than ini jɛ lam ci jiɛn kɛn tin kuna lɛ dhor kɛn cikɛ puɔt. Ku than kɛn Egypt, than in bek kɛ South Sudan, than ben, than in wä kɛ city kɛ kɛn, and then bɛ thilɛ lat. So canɛ focus kɛ nɛ kɔn ko bikɛ cu, bikɛ liw, people will die soon. Jɛn kɛl ban focus in. Mi liw nɛ kɔn kä ti kɔn kɛ authority mi tɔt. Mi tɔt dɔ̱ŋ kɔn dee kɔn lat kä problem nuɔri tin cu kä Sudan. Alaw luek kuthni, Nuer community leaders, chapter politica, anything ram mi tekɛ leadership. Ɛ tam ku bia telephone kun bia switch ku bia ruac. Go̱r mɛ go̱r international emergency kä nuɔri. Tin lät kɛ kui̱ nath. So politic ɛn ruac kä social media, ruac ni kuäth ni thil bɛ lät kɔn gar pal ni kɛ thil bɛ lot. So politics sometimes banɛ canɛ politics pɛl mɛ wan ni kɛ mi dɔ̱diɛn kɛ banɛ ni kɔn lo̱k. So politics thil ti kɔn just ci da analysis ba ci politics ba. Let kɔn analysis kɛ we not part of this community. Let kɛ politics ba kɛ piny kɛ South Sudan. Let kɔn analysis dɛr ni mɛ gɔanɛ dɛr gɔanɛ gɔanɛ mɛ. So ku kɔn support pany tamɛ kɛ kui̱dɛ ku regime support ki ku rebellion support tamɛ kui̱dɛ. Mi ci wec tekɛ ko̱r ci kɛ Sudan ku nɛ kɔn survive thin ko ca kɔn yudɛ kɛn ko lɛt kɛ. Sometime dee ran yat ko go̱r luɔk dɔŋ dee jak jɛn dee kɛ ko̱r dɔŋ yun ŋuan gɔn bikɛ fat right now. Dee bika ba kɔn yɔrɛ kɔn diaal kɔn ni diaal tekɛ social media ko go̱r ran luɔk. Ilar jɛ thilɛ duɔ ilar wä kɛ bi jak jɛn dee. So yɛn Nuer community leader, ram mi ca kuany la leader, garɛ jɛn gua leadership gɛ. Cɛ dee join yɛn social media kudhi na kɛ jɛn leader. Bi ci ko̱r wee jɛn former leader. Job ni wur ne bi telephone bi kan bi yat bi na thiec kä Sudan yɛn Nuer community wi yɛn di. Kä leader ni la Nuer community kä Sudan la diɛn ŋu ca dee unite cien kä system ca dee lɛ kɛ ŋu ca lɛlo. Bakɛ yɔt kä ni yɔt kä wɛth. Bikɛ tekɛ liŋ kɛɛl kä ŋu lɛ rɔɔdɛ mɛ kɛ yɛn di kä na cuc na di tek ni kä ni di liw kɔn di yɛn lɔŋ kɛ ko̱r mɛ ko̱r tek ni yan na. This jɛn the way la lɛ kɛ kuäär kɛ leader bi tek na bi ŋac. Okay. So canɛ wi̱dan luɔc kä community kɔn Nuer community, canɛ wi̱dan luɔc kä community dan. Ku politic ci dhɔran cɛ dak. Luɔc ni ta̱a̱ Nuer mi wa luɔc ni jɔk lan ni kä level of Nuer community. Politic ci dhɔran cɛ dak. Jɛn thuk Nuer mi. Ku politic kɛn in wan kɛn understand. O gua kac kɛ thil thok ŋa thin. So mi wi̱i̱ wuthin lat ni ciaŋ la bi ji̱n ni gua̱n kac kɛ ku ci bi thok bi jek. Kɛn politician ni kuɔl guɔ̱n ciaŋ. Wi̱diɛn kɛn thal yɛn ci rɛ kɛl. Pɛr kɛ. Ɛ kɛl. Dee ji̱ lal mi ci thuɔk di wä dɔŋ thuɔk. Dee lat kɛ thuɔk kä ci thuɔk. And then la wä ci kɛn thuɔk lar, which mean ɛ kac. Ku mi ci thuɔk lar ci la wä ji̱n kuan kac kɛ. So politic ɛ kac. Ci dhɔran cɛ dak. Canɛ wä kä thuɔk ku banɛ cieŋ kɛ ta̱a̱ Nuer mɛ wal. Raan ba ŋɛth ku ba lat bɛ lat. Kä bɛ luɔc jɔk kä wee go̱o̱r jɛ la wä ba nɛn. Jɛn wee go̱o̱r kɛ. Okay, ŋäc kɔn täämɛ ca na la ŋɛth kä yio̱w. That is the big problem. Ku ci kɔn yio̱w ŋuan contribute ɛ tɛɛr kɔn ko̱r kɛ run diaal. Kɛ nɛy de kɔn te ŋɛth kɔn jɛn rɔl kɔn te la an muc ba yio̱w jak kɛ nim kɛ ciötdɛ. Cɛ yio̱w bä lat kɛ wee ku kɔn min cɛ thiecɛ. Pɛl ni yio̱w kɛ bɛ kam jɛ. And then yio̱w bɛ cu kac ni kac ca nɛ mɛ lɛl, ca nɛ mɛ lɛl. Cɛ wä la ni kɛ business yio̱w kuɛn kɛ mɛn kɔkiɛn. Wi̱i̱ ci kɔn understand ni ŋuan ci lɔcdɛn wi̱i̱. Ci ram kɛl ci riŋ a yio̱w ti ŋuan ci lo̱c kä regime ci kun wel nɛ. Kä ca kam nhial mɛɛdan. Ca gɛ yio̱w. Kun lɛt kɛ piny kɛ lo̱c jɔk. So liɛŋ ni la yio̱w dueec. a heart attack. So ni one day they forget it. I'm not send a dime. Jɛn rɔ li kɔn te ci kɔn kam nhial lo̱c la raan a kap kɛ nhial. Ba ya bi kɔn yut ram kɛ la pɛlɛ ni biɛl kɛ bɛ yut kuɔr bɛ kɛ thop kɛ kuɔr jɛ tha̱a̱ŋ na raan yut ku dhiec piny. Mi ca thiec cap tɛrɛ kɛ ba yut go̱r ti nɛ kɔn go̱r kɛ mi nɛni. Ram kɛl tha̱a̱ŋ na yut ni kith piny. So ku mi ca guic kɛnɛ kɔn ci switch kɛ wec didiɛn ci kul wul kɛ ram mi kun a la näk. A jɛn in lɔc na thiec wec kɛ wec gua̱ŋ wec ba yut piny la na ca go̱r liɛŋdɛ. That's why. A jɛn ca yio̱w yuɔr piny kɛ jɛ mɔ. Ci thil ram ŋa̱th kɛ na kɛ ji̱ ka̱a̱cni wul kɛn pɛl yio̱w. They're making money in the name of ba na wä ko̱o̱r ku ba dee wä kɔk. Ca tekɛ jɛ lam bi nɛɛk jɛ. La wä bi nɛɛk dee wä kɔk. Riwdi nɛ kac gɛɛl. Jɛn wee ku a jɛn ku na kiɛn bɛ na kulɛ moc kɛ interest ku ba kulɛ nhɔk. Wow, kar can yio̱w mal duɔy. Duɔy dun kɛ kɛn yio̱w biakɛ jak. And then ba kɔl ni kɛ jiɛ jiɛpdɛ wala ni nyiŋ dhɔrɛ. Yen kula gak na. So rɔk ndial tin lɔnya ti jiɛk ku jɛ thɔ trust. Just politic ɛ kac. Politic ɛ kac. So mi ci na yieth kä Sudan. Banɛ nɛ kɔn banɛ kɛ luɔk kuni ti lät kɔn kä wɛth kɛn diaal dee kɔn kɛ put aside. Ci kɛn ci kɛ ti gɔw. Ku guam ti kɔn thin ci kɔn bikɛ thilɛ mi tɛth kɛ lɔcdan ba ti nyi ŋuan bi na ni rak ti nyi ŋuan ti just ti thiak thiak ba yut ŋuan rieth kɛ kɛ. Just something mi very simple mi di lɛl family thin ni nyi ŋuan go̱o̱r thin. Ti kɔn la di cu Nuɛr mɛ ci thilɛ Kuoth bikɛ luɔk kɛ kɔn. Ku min cuc kɛ kɛ tɛ jɛn ti kɔn cuc kɛ kɛ jɛ bɔ mi ti kɔn piny kɛ kɛ. Min nɛk kɛ dee kɔn nɛk mi ti kɔn kɛɛl. Dee kɔn te kä Sudan kɛɛl mi kɛn ni run ni ŋuan mi kɛn ben kä wɛth gua̱th mi dee ni ŋuan dee te kä Sudan ni la cieŋ Sudan ni la cieŋ Ethiopia dee kɛ cieŋ Ethiopia ni la cieŋ Kenya dee cieŋ Kenya. Any problem ci election Kenya mi tuɔɔk yieth na la pim na ro dee kɔn dee riɛk dan dee kɔn bar. The same thing kori Ethiopia, ni te Ethiopia, and then the same problem, financial issue ci tuɔɔk Ethiopia lɛ dee kɔn jɛ mi ti kɔn kä Ethiopia kiɛ ti kɔn ɛn wɛr kä Africa. So mi ci kɔn ben kä wɛth wi̱c na ca ruec. A wi̱c na ca ruec mi na ben kä wɛth a wi̱c du ci bi ruec. Tin gua̱th tin lät kɛ kɔn kɛ ni mɛ riaŋ tin lät kɔn kɛ riaŋ kɛ liw. Tin lät kɔn kɛ tin gua̱c kɛ kɔn di̱n riaŋ. Di̱n riaŋ. Kɛ tëëk ti nyi ŋuan ti lat kɛ yaŋ nɛɛr bikɛ ba yio̱w ŋuan bakɛ reth. Just kɛ nyiŋ riaŋkä. Ci wi̱dan i̱ ruec. Ku majority kä kɔn lɛndan cuc Nuääri ɛlɔ̱ŋ nɛy ti ŋuan tëë ji̱ ba̱ny kä refugee camp ŋot kɛ refugee camp today. 30 years ago, 25 years ago, ŋot kɛ refugee camp. Ca cɛɛr kɛ kui̱diɛn kä nɛy dee ci ba̱ny piny. Lakin a yɔr kä sometime kä social media mi ci raan internet jek. Attack maybe every 6 month, kiɛ one time a month, kiɛ one time a year. Yɛn the same cuɔyɛ cuc kɛ kɛ. Ɛni a yudan ni ŋuan la wek Ethiopia, la wek Sudan, la wek Kenya, la wek Uganda. La na wek ji̱ kɛ the same people le tekɛ kɛmɛ dan yɛn kɛ nɛy dee beny piny guɔyɛ dan beny thil kɛ change. Pay ben last year. Ɛn kɛm tik tekɛ na ti cɛ wi̱cdɛ yic. Heartbreaking. So mi ti kɔn wɛth gua̱th mɛ go̱o̱r banɛ dan adjust. Mi la wi̱i̱ kä Africa every year kä ŋot dee thil mi guic ji̱. Guic du kärɔ adu la duŋdu kärɔ adu. I don't think dɛr ni ŋuan kɔn dɛr luɔk. Jɛn kul guic wun ne mi riɛŋ ni ji̱n ɛn ŋuan ti can. Bi riɛk jiɛk ko ba ji̱ mac ba ji̱ näk. Ɛn kul guic moc na moc kɛ riɛk näk na rɔdiɛn ku ŋuan ni nɛy ti thil ŋɔak. Kui̱ nɛy ti thil ŋɔak. Ŋudi happen. Bɛ dhil ti kɛ cuɛ bɛ dhil ti kɛ naak. Ku raan duɔr ku bɛ kan bɛ duun raan bɛ ram bɛ näk bɛ yiëë kɛ kan. Kiɛ bɛ kuak kɛ kɛn den guic dɔŋ dee kan ci kak mi ci pur ba kan. Ku ya inak. So guamɛ ti kɛ riɛk ni ciaŋ kɛ wä kui̱ mɛn cam kɛ ca tiam. Kɛ nɛy ti tɔt lɛ tɔn yɛn kul guic kä South Sudan näk na rɔdiɛn ku kɛ nɛy ti elite on the top kä SPLM tin kui̱ lɛ corrupt. Riɛŋ ni kɛn a jɛn kul guic näk na rɔ kä Jubɛ nɛn city in South Sudan ni nɛn kä Nuer lɛn kä Dinka lɛn kä Bari lɛn kä Anyuak lɛn kä Murle näk na rɔ dor kä dor bi dor jiɛn bi nɛy rɔ a tɛk a jɛn kul a yieth na ba na kap ko nɛy bi gat bi naŋ kä naŋ an ɣɔk. Ɛ ɣöö thilɛ mi ro̱ŋ. Independent of South Sudan, just only independent. Thilɛ meaning, the meaning of independent thilɛ. That's why naŋ na road. Ko independent alone. Jin kul guic kä South Sudan. Imɛ ti independent mi thil meaning. Ɛ tëëkɛ meaning ni ti tɔt ti kui̱ ti tekɛ SPLM tin ku yol kual. Tin kap kɛ rom ca ya appointed ci riaŋ. Bi lar kuth tɛ lɔac. Ko 1 month on the job. Bi guic ni wä bi kɔk duel. Bi business bi tok. Bi kɔk duel kä Ethiopia ki anywhere kä bi kɔk duel bi tɛth duel kä South Sudan kä yo kä duel mi tɔt. Ku ŋi̱i̱c yɛ bi dak away. So wuni gɔaa ni wä banɛ ni kɔn banɛ kɛ luɔk. Wi̱c muɔ lat ni ŋɔak. Thilɛ mi dee mi ben cäŋ ni Kuoth kɔn a pal i̱ bɛ nɛy luɔk kɛn mɛ kulɛ kɔn a tuɔɔk ni kɛ 1983. Tëk ni di ŋuɔth thi̱n lat ni ba Kuoth pal ni guɛcɛ kɛ mɛn tam ci a wun dit. Thilɛ mi change at all, thilɛ mi bɛ. Mi ken ti di mat kä duɔɔr bi duɔɔr lat ci mi la pur jiɛ kakdu. Ɛ la pur jiɛ kakdu. Kuɛn go̱o̱ri ji̱n thil rap diɛn wi̱i̱ lim kuɛn. Yɛn the same thing banɛ la thil rap diɛn banɛ thiec luɔk nɛy kɛ ni mɛɛ ti ni kɛ riɛk lat jɛ kɛ te di human being ti guici. A ji̱n tekɛ ability tekɛ authority ku riɛk mɔ bi solve a ji̱n thil rap diɛn thil rap mi thiec thil mi thiec mi ca guic. Thilɛ problem kɛɛliw mi näk na lat jɛ kɛ tet. Lat jɛ kɛ tet. So kɔn ni diaal ti kä weth kui̱ kɔn bat ŋuan kɔn duŋ lat ni thuɔk. Dee ti go̱o̱k dee kɛ lat. So bä kɔn moc kɛ music. Bä, I think link kɛ ciɛt bä luny jɔk yɔ te ti ŋuan bä nyɔk highlight. All right. Luɔ̱ŋ yɛ mi di̱i̱t. Luɔ̱ŋ cia mi gɔaa. Luɔ̱ŋ yɛ mi di̱i̱t. Luɔ̱ŋ cia mi gɔaa. Ɛ Nuɔr, ɛ Nuɔr, ɛ ŋa̱c jɛ wi̱i̱ diaal, ɛ Nuɔr, ɛ Nuɔr. Wä dee nɔŋ kä wi̱i̱ Nuɔr wä guɛɛr. Wä dee nɔŋ kä wi̱i̱ Nuɔr wä guɛɛr, ya bi maar, ya bi gɔw, ya yiëë Nuɔr. Wä dee nɔŋ kä wi̱i̱ Nuɔr wä guɛɛr, ya bi maar, ya bi gɔw, ya yiëë Nuɔr. Wä dee nɔŋ kä wi̱i̱ Nuɔr wä guɛɛr, ya bi maar, ya nɛ kuth, wi̱i̱ ya kɛ kä bay biɛl mun. Wä dee nɔŋ kä wi̱i̱ Nuɔr wä guɛɛr, ya bi maar, ya nɛ kuth, wi̱i̱ ya kɛ kä bay biɛl mun. Cu lɔ jɛ la ram ya Nuɔr bi yiëë lɔ. Cu lɔ jɛ la ram ya Nuɔr bi yiëë lɔ. Ka tɛk wee ram ya Nuɔr ni riaŋ kɔŋɔ, wi̱i̱ ya kɛ kä bay biɛl mun. Wä dee nɔŋ kä wi̱i̱ Nuɔr wä guɛɛr. Thap ma nyaŋ wä tuŋri. Thap ma nyaŋ wä tuŋ dogo. Ɔk ja̱a̱ni kɔ gar pan a buɔl kärɛ ni a wa jiɛn jɛn kudɛ. A wee gat dämaar. Cu lɔ jɛ la ram ya Nuɔr bi yiëë lɔ. Cu lɔ jɛ la ram ya Nuɔr bi yiëë lɔ. Ka tɛk wee ram ya Nuɔr ni riaŋ kɔŋɔ, wi̱i̱ ya kɛ kä bay biɛl mun. Wä dee nɔŋ kä wi̱i̱ Nuɔr wä guɛɛr. Wä dee nɔŋ kä wi̱i̱ Nuɔr wä guɛɛr, ya bi maar, ya bi gɔw, ya yiëë Nuɔr. Wä dee nɔŋ kä wi̱i̱ Nuɔr wä guɛɛr, ya bi maar, ya bi gɔw, ya yiëë Nuɔr. Wä dee nɔŋ kä wi̱i̱ Nuɔr wä guɛɛr, ya bi maar, ya nɛ kuth, wi̱i̱ yɛ kɛ kä ba̱ny diɛl mun. Wä dee nööŋ kä wi̱i̱ wä guiy ya bi maar yɛn ɛ Kuoth. Wi̱i̱ yɛ kɛ kä ba̱ny diɛl mun. Cu lɔ jɛ lɛ ram ya nuaar bi yɛ lɔ. Cu lɔ jɛ lɛ ram ya nuaar bi yɛ lɔ. Gat kɛ kä wee ram ya nuaar ni wee yaŋ kɔŋä. Wi̱i̱ yɛ kɛ kä ba̱ny diɛl mun. Wä dee nööŋ kä wi̱i̱ wä guiy. Cu lɔ jɛ la ram ya nuaar bi yɛ lɛw. Cu lɔ jɛ la ram ya nuaar bi yɛ bɔl. Gat kɛ kä wee ram ya nuaar ni wee yaŋ kɔŋä. Wi̱i̱ yɛ kɛ kä ba̱ny diɛl mun. Wä dee nööŋ kä wi̱i̱ wä guiy. Wä dee nööŋ kä wi̱i̱ wä guiy ya bi maar ya bi gɔw ya yɛ nuaar. Wä dee nööŋ kä wi̱i̱ wä guiy ya bi maar yɛn ɛ Kuoth. Wi̱i̱ yɛ kɛ kä ba̱ny diɛl mun. Wä dee nööŋ kä wi̱i̱ wä guiy ya bi maar yɛn ɛ Kuoth. Wi̱i̱ yɛ kɛ kä ba̱ny diɛl mun. Wä dee nööŋ kä wi̱i̱ wä guiy ya bi maar yɛn ɛ Kuoth. Wi̱i̱ yɛ kɛ kä ba̱ny. Captain Karuop, malɛ kɛ thiaŋ kɛ run waŋdɛ wecdun. Malɛ mi cɛ tɛri Garbol, yeah, thiaŋ kä nɛ thaarɛ, but thaarɛ wä ci 9 p.m. kä nɛ right now. Yeah, 2 p.m. kä nɛ. Tɛri mal puɔ̱nydu. Mal ndiir, mal mi gɔlɔ. La ja gor rɔŋ, lakin sometime la kuak catch up. Kä ti kɔn lɛ di. Ci lɔc tɛth ka guɛc in topic cärɛ mi ca kuɛn ca nɛn. Garbol, tam bɛ jɛ puc. An taban kɛ ta̱a̱ cieŋ ɣän ca lat ji̱n i̱ ɣöö mandit te kä ji̱n Khartoum. Kä gua̱n te thi̱n ni jaliɛn tämɛ ca destructive kä te ni näk naath. So kubri ca däk jɛn gua̱a̱rdan dee bäkɛ dee kulɛ wä mat kɛ nɛy kɔ̱kiɛn kui̱ yiër te kui̱ yiër ma ca ŋa kui̱ yiër. So liɛp ni jɛ ɛ gaat däman. Then kɛn Nuäri kɔn bi jal kɛɛl kɔn tämɛ nakä naath ca lɛl ŋäc ŋa, ca lɛl ŋäc ŋa. Lakin kua kɔn target ni ta̱a̱ mi ca cak nɛn ɣöö kɛ yɛn Nuäri kua target. Nööm rɛ wat duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛ canɛ ŋa̱c duɔ̱ɔ̱p ɛ bi ta̱a̱ kosti kuɔt kä rɛbɛ ɛ ci ku jiɛɛn. A jɛn ni ca nɛ kɔn ca näk thi̱n ji̱ kuɛ yiër. Then mɛn nɛ kɔn la wec ŋuɔ̱n kul ta pan gak kɛ fɔw community. Kɔw community. So ca wä nɛ wuliny. Wuliny ca läni mɛn kɛmbɔ bɛ kɛ nɛ one by one kɛ wee mi dääth mɛ jɛ ta̱a̱ kä mi cɔl a Sɔŋguɔk. Kä jɛn gua̱a̱rdan bi riɛkdan ba jek thi̱n. Nɛ mi ci kɔn bi tɛk kä naath. Kɛ ɣöö lia̱a̱ mi jäkni kɛ gua̱th wä kɛ bec. But puɔ̱nydɛ kɔn naath la kɔn duɔ̱ɔ̱r gäi. Kɔn nɛy ti naath kɔn Nuääri la kɔn duɔ̱ɔ̱r gäi. Garbol. Mi ci wä guic ɣöö la̱t kɛ i̱ duɔ̱ɔ̱r mi naan dee ku la tik ɛ kä nɛmɛ te La kɛn a lät cap. Bɛcdɛ cɛ jiääk ɛn ta̱a̱. Jɛn ɛn bä duɔ̱ɔ̱p a thoth ɛ kul ja̱l na. Ŋäcɛ mi lat kɛ ta̱a̱ buny. Buny ba wä i̱ kɛ bär now. Kɛ wurom ni rebel force näk kɛ Nuääri in tämɛ. Kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p a thoth ɛ kul la cop jɛ. Kä jɛn gua̱a̱ kul gua̱a̱ ni jɛn mi jäl kɛ nɛɛkɔ. Kä thilɛ mi ca lat ɛ kuäm mi Gambɛl ɛn ta̱a̱. Däk kɛ nɛɛkiɛn däk kɛ lor. Kɛ mi lo̱k kɛ rom ti kɔn rap ti kɔn ɛ kɛn i̱ Gambɛl ɛ wecdiɛn. So bɛ jɛ lɔ̱ŋ mi ci wä guic jɛ. Ɛn Nuɛr ɛn gua̱a̱th tëëk problem thi̱n. La kɛ rɔɔkiɛn, yani, la ka moc kɛ gua̱a̱th kɛ dɔ̱ŋ ba kɛ näk. So which they will be vulnerable on that process. Cat bä ca ɣɔn, ɛn cat ɣɔn a kɛ jɛ. Lakin cat kua receive nɛy ti kɔn bi ji̱n Muslim bi rɔ nyuuth la Muslim. Lakin mi ci Muslim ba i̱ wä detain math. Yep cam nan kun a lɛ bok bä a problem. So thilɛ gua̱a̱th mi cuk na gɔaa when you say. Lakin gua̱th kɔ̱kiɛn gɔw kɛ lakin kui̱ mɛ te näk thi̱n. Kɛn lia̱a̱. Karbol. Nhɔk South Sudanese. Nhɔk wecdu. Nhɔk Nuääri. Ɛn nɛmɛ dee ku lat di. Mi cukɛ guicɛ. Nuäär la kɛn go̱o̱r mi ca nɛn kɛ nyinkiɛn. This is just a decisive. Wä ji̱n bi kul car puɔ̱nydɛ ki bi car wä nɛmɛ ŋu dɔ̱ŋ dee latdɛ. Gua̱a̱th la wuni a kɛc thi̱n jɛn. This is the last minute. Nyɛ dapä maar. Cɛ guic puɔ̱nydɛ dee tin wec gua̱a̱r. Cɛ dee tin puɔ̱nydɛ. Wä kän thil mi cä lɛl kä South Sudan ɛ tämɛ. Wä dɔ̱ŋ bä gaŋ dee kä South Sudan. Cɛn bi lɔŋ gaŋ kä tim. Kä cɛn la kɛc ɛ wuni. Kä thil mi dɔ̱ŋ cä lät kä Nuääri. Thil ni lät kä Junub dɔ̱diɛn. We are last age. Te kɔn kä ni̱n di jɔak tin bi ram kui̱dɛ bɛ lat. Please, I'm on live video. Can you close door, please? Yeah. So nɛmɛ a jɛn gua̱a̱rdan bi raan kac thi̱n. Mi thilɛ kac mi ci mɛ jäk, ci bi nyɔk jäk. So ɛn Garbol guɛnyɛ puc ɣöö mi kän kɔn wecdan, wecdan cɔal wecdan. Bi kän kɔn rialikä walɛ. Kiɛ jɛn pay mɛ wänɛ päth da̱r ti a bänɛ. Ci nɛ kɔn ci mi nyuuth dhɔran. Wä dhɔran kä rɔ päl piny. A jɛn gua̱a̱rdan solution dan. A jɛn gua̱a̱r ɣöö nɛɛkun la ka nööŋ gua̱a̱rdan ci rialikä. Wecdan jäk ɛlɔ̱ŋ. Salva Kiir Mayardit. Yeah, jɛn, go ahead. Yeah, Salva Kiir Mayardit mi ka̱n moc riɛk, ka̱n moc riɛk walɛ bɛ ŋa̱c puɔ̱nydɛ ɣöö tëëk wun nyieny jɛ, tëëk wun go̱o̱r kɛ nɛɛkiɛn. Bɛ gui̱ny kui̱ mi kuɛ naŋ dec kiɛ cɛ naŋ dec dhɔran. So dhɔran mi wee kään ci wuni ci kɛ rɔ̱kiɛn yieth piny, bi muɔl bi ɛ yieth piny wec mɛ ɛ wecda. Karɛ wec gua̱a̱r, wec ki̱i̱r, ɛ wec gua̱ndɔɔŋnikɔ. Ca nɛ dee ya göli kä wa thil nɛ wec nɛmɛ ɛ wecda. Mi wee kään ka̱n kä yuan mac. Ɛ jɛn bi wi̱diɛn bi nööŋ. So ni mɛ tek bec bec. Kɔn nɛ kɔn ci kɔn bi a par kɛ, ci kɔn bi a wä nööŋ kɛ kä ba naŋ wi̱i̱n ti gööl. South Sudan juɔc ni kɔn thin kä ŋa juɔc kɔn. Wa mi lat in celebration wanɛ mɛ celebration ti kɔn, what does that do with us? Tëë ŋu dee nyaat dee kuɛn dee ŋu dee lɛl. Lakin guec cɛ rɔ päl piny. Kä tekɛ tribe kua cäŋ kɛ jiäk mi cɔal i̱ Nuäär nɛy ti naath. Kä tekɛ wec, tekɛ lua̱ŋ, tekɛ buɔ̱m, tekɛ jɔw. Ti caŋ ɛ jiäk. Gat ɛ kɔn dap nɛy ŋu. Ɛn ɛ gat i̱ tiani dee rɔ̱k kɛ näk baŋ. This is the time ɣöö ji̱n puɔ̱nydɛ mi piɛth kɛ ji̱ ji̱n kɛ ram raan. Mi cu cieŋ guuri. Cu ci guur dɔŋ cɛ cu ji̱n ɛ ɛŋu mi yɛ la lät guur dɔŋ mi cu jɛ. Tell this time. Ɛ time ko bi la̱a̱n wi̱du. What can you do? Bi pɛl bi duɔ̱ɔ̱p bi lat. Lɛ ni wec guur ci lɛ ni kärɔ. Ka ci gat dee cuc mani tämɛ. Mani kan dap walɛ ŋut ɛ cuc Garbol. Mëë yi ben kä nɛy ni. Ɛn youth ci kɛ nɛn. Keri youth ni kɛ nɛy ci del. Thilɛ young people dɔ̱ŋ ci nɛn lɔ̱ŋ. Kä tekɛ ni kä ca kɛ yar wan mɛ Australia. Kä mi yɛr kɛ drug. Kä nɛy ti kɔn in ca rɔ kɛn wä thany thi̱n. Ci nɛy luɔt in ci nɛy ŋäc mɛn in täämɛ mɛn li̱w gaat. A päŋ wä ci gat ci päŋ ni̱n. Riɛm lat ɛ kɔ lat ɛ thuɔ̱k. So janɛ future ku te wanɛmɛ bɛcɛ. Mi näk ji̱ wu näk ji̱ wec dɔ̱diɛn, lakin mi wecdun dee gɔaa. Dee mal ŋa̱c mi dan tuɔ̱k. Ya jɛn solution daa ɣöö di mi tuɔɔk kɛ tum ta an canɛ kunɛn lia̱a̱ bɛ te thi̱n ciɛ nɛy diaal a wä ko̱r. A bɛ te nɛ bi ɛ nhɔk ɔ bi wä ko̱r ko instead ɔ dɔ̱ŋ bi li̱w nyuurä. Ci kɛn bi nhɔk. This is a time for us. Yɛn ka Nuɔ̱ɔ̱ri mi tëë ram mi liŋä. This is time for us. Instead ɔ dɔ̱ŋ banɛ guini ɔ inɛ kɔn banɛ kɛ par ɔ bikɛ li̱w rɛy dueli. Te kɔn kɛ time. Kum Salva Kiir a nyuɔth kɛ duɔ̱ɔ̱r. A yuath kɛ mac. Simple as that. Gua̱dan ti̱ti̱. Ya jɛn, thank you. Tëë kɛ wut cikɛ lat jɛn ɛn generation mi ca ji̱ dap thi̱n. You are responsible kɛ problem mi ci nɛn ɔ. Ko problem the human being mi ce̱tkɛ ji̱ mi tekɛ ciöt mi jäl mi ŋi̱c gua̱a̱ cieŋ thi̱n. Ci min lɔc nath bath kɛ jɛ. La yɛn ɛ lɛt ku problem bi yɛn overturn. Ku lɛt the human being thim mi guur yɛn dɔ̱diɛn. Luaŋdun ku cɛ ri mat ni ma bi yɛn overturn. Lo bi a defeat. Cuɛ cuc kɛ Nuɛri mi nak kɛ Nuɛri. Alo diɛw jɛ bɛ thuk kä Nuɛri ci bi thuɔk. Ɛn ram mi tekɛ yathin mi Nuɛr bä ku kuɔl riaŋ kɛ cuɔc Nuɛri. Ŋi̱c riaŋ la riaŋ riɛk ŋi̱c ji̱ jɔk. Mi riaŋ kɛ riɛk la guur la riɛk. Mi ci riaŋ kɛ riɛk cɛ bä guur la riɛk bä guur la mi gɔaa. Ku mi riaŋ kɛ riɛk ku na la cuc ku kuul riaŋ. A riaŋ riɛk. A riaŋ riɛk. So jɛn la bä guur kɛ riɛk. Ku ji̱ kɛ riɛk bä guur kɛ riɛk mi ji̱ kɛ riɛk. Ala wä ci jek kɛ buɔ̱mdu la wä jek jek kɛ la wä guɛc jɛ nɛ diaal kulu riaŋ kɛ riɛk dhɔaarun. La wä guur la riɛk. Gɔaa ni bi riaŋ. Ɛ ŋuɛc kɛ ji̱ mɔri ko ci lat ci lat. Ala wä ba cu ŋa̱c wä nɛ thim go̱o̱r kä ji̱n mɛ duŋdu lät jɛ. Ala wä kɛ luaŋdu. Jɛn la guayɛ. Nɛ diaal ci ri mat kɛ yadin kɛn mat kɛ nɛk Nuɛri. Kɛ lɛ bi kɛn ŋa̱c Nuɛr ca bi thuk ku 20,000 ca näk. And then ca 20,000 ca kɛ dap kɛ wɛr nak kɛ. Ti gua̱ wä thin tämɛ ko̱r ŋäc jɛ la wä nɛ cäŋ mɛ tek kɛ Nuɛr mɔ. Go̱r kɛn nɛy kɛ kiɛn bikɛ luɔ̱ŋ na rabol dar po tɛn jɛn ti wi̱i̱ ci kɛn a yieth kɔn ti ca moc kɛ mɛc. Te yieth na Bentiu mëë ca nyuɔth ko̱r luɔl kɛ Bentiu diɛw jɛ a jɛn kul guiy näk kɛ Nuɛri. Ku they are losing. Luth kɛ kä Sudan kɛ ko̱r kɛnɛ i̱ dee nak kɛ kɔn mɛda. Kɛ nɔ bikɛ government joc. They are losing right now. That's why bikɛ na nak. Garbol tëë mi dɔ̱ŋ dee luäk jɛ. Tëë mi a tuɔɔk ni. Mi tuɔɔk ram mi tekɛ kalar mi car. Kɛ ram mi tekɛ kalar mi dɛɛr lɔŋ. Jɛn go̱r cop thin jɛn ciɛn go̱r dɔ̱ŋ dee ruac thin lɔŋ ɛ kɔr ci mat thin. Region thinɛ, region thinɛ ko̱r ja thin. Nɛy ti kɔn ti car ti kɔn. Bi ta kuɛ tɛm ni kä jɛn ko wur mɛ ɛn cɛ ŋa̱c jɛn kuɛr jɛn jɛ wi̱i̱ ɛ wal. Nyɛ Darfur ni. So ɛn tämɛ tɛ mia tuɔŋni bi yieen kɔn kä Arab. Kä kɔn ran kä Arab tɛ nɛ kɔn dɔŋ bi na luäk. Bi African, bi African, bi Arab, bi kä Arab. A jɛn ɛn Egypt cɛ lɔc cɛ kɛ na mɛ Egypt nda wa gak ɛna. A bɔ kä jɛn gɔr kɔn jɛ bi Kuoth kɔn luäk walɛ. Gaat Riɛk Junub bɛ mal tɛ path. Ci na dee li̱w kam ni. Ci gaat kɔn ci kɛ cuc. Mi ci wä guic yɛ bɛ mal tɛ path kɛn tɛ. Mi wa lat nɔ ci kɛ rɛth nhiali jɛn ciɛ tɛth ni jɛ. Bɛ tɛ rɛth nhiali jɛn. Mɛni Tuŋ Kɛr Nyaŋ bɛ kɛc. Kɔn Tuŋ Kɛr Nyaŋ ŋäc mi nan guicɛ. So wan kä ŋa̱t i̱, tëëk mi a bi to̱o̱ŋni ŋuëë wä lat. Wä bi rɔ jiɛc. Mɛn nhiam mɛn di̱t ni jɛn, mɛn di̱t ni jɛn luɔk dee luɔk ni kɔn cikɛ cuc ɛlɔ̱ŋ kä Egypt, kä min kä Sudan. Kɛ ɣöö nɛ ceasefire, nɛ kɔn riɛk danä tëëk kɛnɛ iti. Kɔn tämɛ taban nɛ kɔn ni ci nɛ kɔn tok nɛ yan mi ci wä jek yio̱w. Ca ku jakä Jubɛ. Ɛn tɛm wa ci ram yio̱o̱k ka̱m raar kä jɛn Jubɛ. Wa cɛ thil kac ti ka̱m raar. Ɛn tɛm dee ruɔ̱n ɛ ɣaar kac. Bi kul ɣɔr bi wuɔ̱di. Kä rɛ bɛŋ yɛ ka̱n a do̱o̱k. Thil cieŋ mi di̱t ɛ lɛl. Ɛ jɛ rɛk dan i̱ tuɔɔk kɔn. Ɛ ba kac wa ca ka̱m raar. Kä bɛŋ. So ɛn bɛŋ tämɛ mi cikɛ lat dɔ̱ŋ jɛn corruption dɔ̱ŋ a suspend kɛ cikɛ nyin kiɛ naŋ kɛn ji̱ Jubɛ. Kɛ ŋa̱c kɛn ram lät kɛnɛ. So ɛn tämɛ mi, maybe ma tekɛ support. Ma gurana kɛnɛ ko kɛn support. Yieth kɛnɛ kɛ go̱o̱r kɛnɛ kɛ go̱o̱r nɛ bi kɛnɛ kɛ pen yio̱w kɛnɛ wä bi buɔth bɛ dit ko dɔ̱ŋ bikɛ cuuc bikɛ exhaust. Jɛn wɛy ji̱ kɛn bi nɛ kɛn bɛ kɛ wä jek bä riɛk mɔ. Ko dɔ̱ŋ dee anɔ kä bɛŋ kɛ dɔ̱ŋ dee dress up kä bɛ yio̱w käm rap bɛ dɔ̱ kɔk bɛ wä loc ko̱r. Kɔn la ni kɛ South Sudan kua yio̱w la jakä ba yio̱w ku ben transfer to Sudan North. No, no. Ala South Sudan. Ca yio̱w wa ca käm rap wa yio̱w ɛ käm rap wa thilɛ kac ti thop kɛ. Ya, South Sudan cɛ dak kä ɣöö mɛn ci Sudan tekɛ problem and then thil oil mi bi lɛt. Production ca shut down. Oil bi lɛt. So bɛ ti ŋuan bɛ kɛ yar kɛn problem ni tuɔɔk, problem just the beginning. Kɛ kɔr path kiɛ so bi guic kä South Sudan kɛnɛ Sudan at the same time bɛ bɛc ɛlɔŋ. Ti ŋuan bi wi̱c yɛ puɔ̱ny nath ba yɔ̱ny nath kɛ puɔ̱ny bath. Kɛ kur mɛ jɛ mal thuɔɔk. Ko ɛn Sudan ɛn an tëëkɛ macdɛ right now. Thil ni peace mɔ ɛ fake cɛ ba pɛn. Ko jɛn Khartoum puɔ̱ny ca dɛk ɛlɔ̱ŋ, gua̱th ni ŋuan ca dɛk, gua̱th dɔ̱ŋ cieŋ na thin, gua̱th dee ni ca gua̱th yin na thin ca dɛk ɛlɔ̱ŋ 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 ɛlɔ̱ŋ. Ca ti ni ŋuan ca bök kɛn government cɛ bök na kɛn rapid force group, force group bök dɛ wec. Ala wä la bä wä ni tec ba. Then ca puɔ̱ny yɛn cakɛ jek. So but mɛn di̱t kɔn, mɛn di̱t jɛn loŋ wä nɛ banɛ focus kɛn nɛ kɔn. Sudan issue mɔ a big problem. So nɛ kɔn luɔk diɛn a jɛn di̱t jɛn ku nɛ ɛn cɛŋ mi tɔɔt mɛ dee kɔn luɔŋ kɔn nɛ dial tekɛ wɛth. Di̱t ɛ loŋ dee nɛ tɔɔt dee luɔk. Kɛ mi ci riɛk tuɔɔk ni ciaŋ na focus kɛ nɛ di cuc kɛ wɛy dɔ̱ŋ ba luɔk kɛ. Ŋäc kɔn ɛ difficult along, but it's okay. Ku nɛ ci na dee nyur ba ku min la nyurɛ ku nɛ bɛ car ba di ba nɛ kɔn ba nɛ kɛ luɔk. Ku buɔth bɛ rɔɔdɛ rɛp. Ɛn a ceasefire ca issue mi ba na allow ku bi na jiɛn kä Khartoum. Ku ba bi na jiɛn, but cikɛ ni diɛl bi jiɛn tɔn bi jiɛn nɛ tekɛ ci wi̱i̱ ni dɔ̱ŋ ci nɛ kiɛn bi cieŋ Sudan bi kɛ nɛ kiɛn naŋ raar. Kä nɛ kɛ kiɛn dɔ̱ŋ tɛn ka authority kä Sudan bi gat bi gaat ku kiɛ wat ku bi kɛ naŋ raar kä Khartoum bi kɛ naŋ kä city kiɛn kä Sudan. Kä kɔn Nuɔri mi ruac kɔn kɛ ciɛn dan na cikɛ Junub kɛɛliw. Nɛ kɔn diaal tëë ci ko̱r kɛ naŋ kä Khartoum. Kɛnɛ nɛ kɔn tëë cieŋ kä Khartoum kä Sudan. Tëë kɛn ben kä South Sudan. And them tam cikɛ pɛn under one problem. Kun a la maat dhɔr kɛɛl mi tekɛ pi̱w kiɛ tekɛ kuan. Area ni yieth na thin lɔŋ ci na puɔth thin na jiɛn na dol kuan ni dɔŋ kulɛ nan kɛ ko̱r mɛth. And then mi ci way out ciɛ jek bä kä Khartoum bi ben towards South Sudan. Kɛn dup diaal tɔni cikɛn gɔw jiɛk ɛ bɛc ɛ ko ca yio̱w ca kɛ rep kɛ transportation. Too expensive. So cikɛ ni diaal tin bi make to be get out of problem mɛ bikɛ jiɛn kä city. A cäŋ ci jiɛn kä Khartoum ci ben kä coast bi riɛk rɔ̱diɛn bi nyɔk ɛ jek. Ku insecurity yɛ rɔɔdɛ rɛp ɛlɔŋ bɛc. Kɛn diaal go̱o̱r kɔn kɔn wɛ diaal kä West ku nɛ bi na focus kɛ kui̱ nɛn kɔn cuc ku banɛ kɛ luɔk. Dee kɔn nɛ kɔn luɔk ku nɛ Jɛn a di̱t ni jɛn. Ri Nuer community rɔ rialikä. Mi ci United Nation cɛ gua̱a̱th cɛ rialikä kɛ wun ni banɛ diaal ram mi dɔ̱ŋ kula citizen mi cia citizen mi around South Sudan ku kɛn ba mal jek along. You need to go wër kä area mɛ, wër kä area mɛ ki ba yɛ naŋ. Nɛ mɔ jɛn kan ŋa̱cä kan, I don't think wä ca lat nan ɛ lɔŋ nɛ mɔ bi jiɛn ran kɛ jiɛn ku nɛ ti kɛ yuk bi transportation bi pay. If there is transportation mi jiɛn kä Khartoum way toward South Sudan. I̱ mi tëëkɛ car mi gɔaa kä guiɛ jɛ lɔ wä diɛ wä jɛ ni kɛn ni gɔaa lɔŋ. Dɔ̱ŋ bi kɔn ni dɔ̱ŋ tin ram kɛ luaŋ ram lɔŋ rɔɔdɛ tëëkɛ yio̱w dɔ̱ŋ bi kɔt kɛ thurbil. Yeah, dee kɔn lɔŋ kɛ diɛ luɔc jɔk bɛ jɛ lɔŋ mi tin ruac cäŋɛ dan mi luɔc jɛ kɔn jɔk kɛ 2011 mi canɛ independent canɛ jɛ. Ɛn cä wä kä tɔ. Wi̱r ca Gatwec Kulaŋ ŋuɔ̱t. So Gatwec Kulaŋ cä ruac jɛ ca jiö thöpɛ. Go̱o̱r thɔrbil da̱ŋ bäkɛl. Ca jiö ŋa̱t thɔr bɛ nuth. Go̱o̱r thɔrbil da̱ŋ wäl kɛl. So te nɛ kɔn te thi̱n ko ti cä jäl ŋa̱c gua̱th kɔn bi na wä jek thi̱n dhän cä wä ruac jek community. Ca nɛ kɔn ca naŋ nɛ mëë jek kɔn independent wä ba na luɔc jɔk. Ba na naŋ thɔŋ ko yio̱w tekɛ thi̱n ni ba kɔn luäk. This time go̱o̱r ram mi tekɛ ground, lakin ram mi tekɛ ground janɛ kä South Sudan kɛ right puc. Okay, tekɛ jɛn da̱a̱r rɔ ti ya thop in te ti dieth kɛ naath. Mi lik na rɔɔkiɛn mi wee kɛn wee ca thuɔk ca lat ɛ gua̱a̱dɛ mi lik na rɔɔkiɛn. Ɛn vice president himself tekɛ jɛn da̱a̱n diɔk. Ti deth kɛ naan tämɛ lakin deth ɛ ŋa̱ni deth rɔ bi ji̱th kä official. Kä tekɛ ban dee lät ti naŋ na. Okay, Wuliny tëë gua̱a̱dɛ kɛ Wuliny yieth ɛ kɔn ɛ jɛ näk naath ɔ. Through cost banɛ kuɛ lɛl di. Kɛ kɔn ɛ te raarɛ ca kɔn nhɔk ɛ wa nhaŋ nɛ government banɛ laŋ. Then banɛ wä through government. Lakin ba kun laŋ di gut mi ca gar kä ca jäk ɛ kän ni ruac ba kun ŋa̱c di wä kuɛ support ni government wal kuɛ support ni ŋu ba cu näŋ ji̱. Simple as that. Same Nuɔr the same thing. So nɛ ba kun lɛl di. Duɔ̱ɔ̱p Ethiopia mɛ ɛ jɛn ŋuɛn kä jɛn gɔaa. Ko ɛn duɔ̱ɔ̱p Ethiopia ŋäc jɛ ɣöö tëëkɛ citizen ni. Min gɔaa kä buɔ̱ny mi thil i̱ mac cɛ i̱ mal näkɛ. Dee näk ram diɛn mi te piny. A jɛn nä kɔn ta̱a̱. 2011 nɛy tëë kɔn ɛ a däth an ci lɔ tɛth kɛ mi ca lat government of South Sudan kɛ ɣöö lät kɔn referendum. Gul kɔn kucä nɛy tëë kua dieth kä Jubɛ ni ba moc kɛmni a ba kä bändɛ kɛ 2013. Which is not good. Gatwec Kulaŋ dee lat ji̱ kä tekɛ Jubɛ. A jɛ ram mi dan a luäk naath, a jɛ ram mi dan a cɛ ruac kɔ te nɛ kä Australia wanɛ mi kɔn jɛ. Thilɛ mi jiɛk mi cɛ lat kɔ lɛn a guɔc guan kä. A jɛn a ca lat kä leadership. Cɛ mi ca thiec kɛ thɔrbiɛl cuɛ kɛ lat kɛn diaal kulö. Cuɛ na luäŋ a luäk. A mi tëë mi dɔ̱diɛn mi tuɔɔk like this. Kä jɛn ci wä lät bä ŋa̱cɛ dee nɛ kɔn dee kɛ naŋ raar. Kuɛl nɛn. So te ram mi lɛ. Jɛn ɔ Riɛk Macar ku kɔn support. Ɛn tëëkɛ jɛn kɛ ti lɛ dɛ lakin ŋa̱n kuël däthä. Däth ni ji̱, däth ni cië mɔr kiɛ däth ni cië mari. Nothing do with us. Ɛn ɛ nyin kɛ lätdä politically. Tëëkɛ power. Kän dee ŋulɛl. Mi ta̱a̱ kä Australia wunɛ. Ji̱n Ga̱a̱c Bol di ŋulɛl. Mi ti kä Australia. Yeah. Okay. I'm coming. Yeah. So mi ci wä guic yɛ nɛmɛ cä gɔaa. Nɛmɛ ɛ one man disaster mi lätdɛ kiɛ two man problem. So mi cä kɔn act like this. Thilɛ mi dɔ̱ŋ dee lat gɔlä bɛ jɛ lɔŋ ciɛ manɛ kɔn kɔn. Ta̱a̱ kɛn ɛ kɔn ta̱a̱ go̱o̱r thilɛ gua̱a̱m mi jak yio̱w cäŋ ti̱i̱ yio̱w ta̱a̱ thilɛ gua̱a̱m mi jak yio̱w. Go̱o̱r guɔ̱rä li̱m ni kɛn thɔŋ mɛ ɣöö nɛy ti mi cop border ta̱a̱ dɔ̱ŋ dee kɛn kulɛ bä lo̱r. La li̱m kɛn border bi ta̱a̱ Ethiopia. Guɔ̱rdiɛn dha̱a̱t ɛ very risky kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn dee jiɛn. Kɛ ciɛ mar kɔn dɔ̱ŋ dee wä lor. Kɛ nɛ kɔn cuc thɔŋ. Cɛ wä liɔ na, just go there until you see. Ɔ ŋut dee tuɔɔk. Cɛ gɔaa, cɛ gɔaa. Yeah, jɛn, thank you, man. Thank you very much. So, I think diɛ wä jɛ kɛn diaal go̱r kɔn ban lat kur nɛ bi dhil tek ram mi dɔ̱ŋ tek information gua̱th mi wɛy di luɔk naath. It's easy, very, very expensive, very risk. I mean, tek a high risk lɔŋ ku kor kɛn a thuɔk bɛ tek a lat nɛy nak naath bi ri mac ŋuak. Bikɛ nɛy ti thil power piny jek bikɛ ni mi nak baŋ. Kiɛ dikɛ nyiŋ kɛn dikɛ ni kan kɛ buɔ̱m. Cäŋ cia wä kɛ thur bil yɛn tɔn ni dɔ̱ŋ köt yɛn kä Khartoum yɛn kä tuwɛt South Sudan. Then di yɛ nyɔk ciek guath mi go̱r yio̱w yɛ kɛ ni wä mi ci kɛ lɛ yio̱w. Di yio̱w luɔc jɔk ku there is no government now mi lɛt mi ku function kä Sudan. It's good government mi bi na protect ku yieth ni yɛn kɛ rɔɔdɛ system kä Sudan. Yeah, so di mɔ cɛ riet ku nɛ bɛ cɛn bɛ jɛny alɔŋ. Ba kɛ kui̱ ku nɛ kɔn ti kä Khartoum banɛ focus in kɔn dial ti kä social media, banɛ social media lɛ moc kɛ break. I think tëëkɛ di add bä yɔ bä tɛ tɔŋ cɛ bany piny ni kan mathin. Cɛ bɛ duŋ kɛn nɛ kɔn ti kä Khartoum dee luɔk. Yɛn ɛ diaal tɔn ti liŋ tɔn bä thilɛ ca thɔl yio̱w wala kɛ show mɛ te yio̱w thɔl kɛ bana luɔk, but information ku nɛ bi kɔn focus kɛ cuc na kä Sudan ku nɛ kɔn cuc kɛ lɔŋ. Ɛn raan kärɔadɛ mi ci duɔl lat bä ku Sudan jak yio̱w mi wadu kiɛ friend du ci lat ciɛ lat. That is jɛn job go̱rkɛ. Ku mi there is a window ku tëëkɛ ni ŋa̱c kɛ window wee dee jiɛ kɛ raan. A jɛn go̱o̱r kɛ dee nɛ kɔn jiɛn kɛl kɛ like that ku nɛ gɔn ban bi cuc kɛ South Sudan. Instead of dee na cuc kɛ Sudan kɛ rɛw. Lo bɛ thil lat kä bakɛ cɛŋ jiɛk. Lo gɔn South Sudan ku dee an ben cɛŋ te area ni go̱o̱r an cɛŋ thin ku lɛn dun ni dhɔrun. Yeah. So any go ahead. Kɛ your final. Gɔaa lɔŋ gar bɔlä. Ɛn thil mi dɔŋ bä lat. Kɛn suggestion ni gɔw kɛ lɔŋ kä kɔn. Lakin situation bɛ jɛ lɔŋ. Thilɛ gua̱a̱th mi jak yɔw, yɔw cäŋ ca ku dul dhaatu. Bikɛ jak winɛ. You just need to know where. Kun ta̱a̱n lal kɛ ni yɔw mi tëë ram mi ca jek yɔw. Kä te diɛn jiɛn nath jɛn moc na riɛk. Ɛn ruac ba kɔŋ lutnɛ. Yɛn nɛy ti kɔn ŋäc yɛn ɛ ɣöö cia tek riɛk. Kɛ ɣöö cikɛ nɛy diaal la kɛn a feel ɛ ɣöö te nak riɛk. Garɛ wec gua̱a̱r ŋa̱c ciɛ muɔr kɔn te piny. Cäŋ ram mi kui̱ci mi tëë rial mi ci jäk. Ruacni through luaak Kuɔth. Luaak Kuɔth, luaak Kuɔth dan dɔ̱ŋ bi jäk. Whether through Ethiopia, through Kenya, through South Sudan, through Uganda. So bia ruac la luɛl kɛ yio̱w. So mi ŋot kɛ lät kɛ ko yio̱w bi ta̱a̱ South Sudan cikɛ thuɔ̱k already kä bɛŋ ca ka̱m raar, ɣän raan ci yio̱w ɛ ka̱m raar. Wa thilɛ ka̱c ti ka̱m na ta̱a̱. That's a problem. So carɛ kɛ wecdun kɛn mɛ very important. Another thing, daa ji̱n Garbol. Ɛn dee yɔr kä yɔ kɛ inbox mi thok program du. Yeah, bi yɔr kɛ mbo mat. Thank you. Thank you very much. Thank you. Okay, thank you, thank you. All right, ban take a break. Ban cu ben yɔ kɛ final message. I think Tim add you after this topic. Any bä kɔn moc kɛ commercial. And ban la ben yɔ kɛ after ci commercial le talk. Please, ben guath ku bɛ gak soon. jɛ bi päl kɛ kui̱ ram mi nɛn kɛɛlɛ cäŋ ni lia̱a̱. Nyin bi woc bi päl kɛ kui̱ wä ram mi nɛn wä ram mi nɛn. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, nɛmɛ jɛn bia the final, cɛn bɛ jɛny ɛlɔ̱ŋ ko weekday, just a message mi lar Nuɛri diaal ko nɛ kɔn cikɛ kɔr Sudan mɛ cɛ kɛ mak kä city ni ŋuan kä Sudan. Ala wä kɔn ni diaal tekɛ West, mɛn Nuɛri tekɛ Africa, wi̱i̱ ni kɔkiɛn ci Sudan. Mɛn ni te Sudan bɔ. And then kɛ wee dɔŋ dee kɔn ni kɔn luɔk jɛ, jɛn din jɛn te kɔn lat kɔn ka Nuɛri diaal around the world. Kɛ mi yɛ riɛk tuɔɔk ni ciaŋ, wuna wi̱i̱ ni riɛk gua̱r riɛk thi̱n ɔ. Nɛ kɔn te yi ko̱r kɛ naŋ kä Sudan, kɛn ri cieŋ kä Sudan, dɔ̱ŋ kɛ raan ben after independent. And then ci riɛk dɔ̱diɛn cɛ kɛ riɛk number 2 cɛ kɛ jɛ. Right now, raan go̱r ben kä South Sudan, kä South Sudan thilɛ ruɔc cɛ kɛ. No government, no job, nothing, thilɛ tec gua̱a̱ cieŋ thi̱n, thilɛ state mi dee cieŋ thi̱n. A jɛn state mi ne cɛ dan, thilɛ mi ala tiɛn kɛl. It will be difficult kɛ kui̱diɛn kɛ bi raan ben kä South Sudan bɛ cieŋ thi̱n, bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ bɛ cieŋ refugee camp, ɛn wec mi ci ben thi̱n, mi ci South Sudan bɛ cieŋ refugee camp, mi ci Sudan. La ŋuɛn Sudan kɛ wi̱i̱ kɛ kiɛn tënɛ lɛ na thi̱n. Bin Ethiopia, bɛ impossible kɛ di lat jɛ kɛ lat ti la mi. Bin bi Kenya, I don't think so. Uganda, I don't think so. Kɛ wi̱i̱ diaal a ji̱ duun kɛ South Sudan kɛ yol wun jek thi̱n, in guala. Alo thilɛ wecdiɛn thilɛ kɛ lat. Kɔn banɛ wi̱dan luɔc community dan, cie mani kɔn tekɛ Sudan, ko̱r kɛ wecjɛ, kɛ ko̱r Sudan rɛy bi lɔɔdɛ kɛn thuɔk. Cɛn la jɛ tekɛ ceasefire is just a temporary. Anytime that but deal dak mi ca issue, ci mi ca issue kɛ something 72 hour kiɛ more. I don't think it will last long. So bikɛ loc ko̱r. So bi na nyɔk cuɔc. So bi electricity ba nyɔk shut off kiɛ mɛnɛ piu. Ba duɔp cu gɛk. So the buɔm guac iŋak thin jɛn bi security, your own security bi set kɛ way bi survive jɛ. A very, very difficult kɛ kui̱ nɛn kɔn ti tekɛ Sudan. Ɛn ɛ moderator kiɛ ram mi la host kä social media kä show. Ɛ time kunɛ banɛ focus kä cie mani kɔn diaal tin tekɛ kä Sudan. Instead of banɛ rɔ̱dan luɔ̱c rɔ̱dan. Sometime tëëkɛ lat topic ni lat kɛ ti dɔ̱ŋ cikɛ sɛn mɛk. Mi ti na cuckɛ community la share kɛ wee dɔ̱ŋ banɛ luɔ̱k jɛ. Jɛn wee lat ŋɔani. Very, very, very important. Mi dɔ̱ŋ dee highlight, yeah, part of politic and at the same time in kɛ tin diaal lat kɛ rɔ̱diɛn kä South Sudan ala wecdan. Kɔn ka Nuɛr diaal ci Lɔw Nuɛr, ji̱ kɔn ji̱ Kɛny kɛ ji̱ Fangak cɛ tiɛn rɔ̱dan kɛ Murle, Murle agents of regime Salva Kiir. Mi bi kɔn attack, wala kɔn attack anytime, kua direct tet kɛ wër bi na wa attack. So ŋuɛni diaal na tiɛt kɛ kuak ɣɔk gaat. Ala ŋuɛni ciaŋ ki ram mi tek mac mi la kor tɛɛr la ti gua dɔŋ di guan tɛɛr dee ben kɛ jɛ. So ba gaat bikɛ tek dɛr ba kɛ protect 24/7 ku mi cia lɛ nɔnɔ. And then Murle ni kɛ terrorist ɛ kɛ naath baŋ dee kɛ ben rɔy dee kɛ ben tɔɔy ni jɔ weydun ni ji̱ ruɔk dee rɔ tet pul. Kuɛ na observe kuɛ tek mum wee kuɛ na mum kuɛ na observe how many people di ciɛŋ. So tiɛn rɔdan. Let me ram mɛ guar lɔk. Nɛy ti Nuäärä ca bak mal cäŋ nath. Nɛy ti Nuäärä ca bak mal cäŋ nath. Ca bak mal cäŋ Nuäär. Thilɛ kɔr yɛ mi jiäk mi di tuɔɔk. Ca bak mal cäŋ Nuäär. Thilɛ kɔr yɛ mi jiäk mi di tuɔɔk. Bɛn ŋɔ nyier puɔ̱r ɣä bol kɔ thilɛ kɔr yɛ mi jiäk mi di tuɔɔk. Kɛ guur ruacdä kä show right now, ɛ wee nɛnɛ. Tiɛnɛ rɔdan, tiɛnɛ ciɛndan kɛ Murleni, kɛ wee jɛ thil nɛy ti gaŋ Nuääri, ti dee ŋɛth ti kɛ government ti thin, cu ti confusion, ti government bi na luɔk. Thilɛ government kä South Sudan, jɛn kɛl bi ŋa̱c ji̱ Nuääri mɔ, thilɛ government. Ɛn Nuäär mi lät kä under Salva Kiir, ci lät kɛ kui̱diɛn kɛn protect rɔdiɛn, they don't care about you. Wi̱i̱ kɛ ŋɛth ni ba yi bi näk kɛn. Ku Murleni kɛ part of regime and tekɛ Juba. Alo kuarɛ te bikɛ nɛ ma lat. Thilɛ gan nɛn, and then how you try to nɛ bikɛ protect. La dhɛl guiɛl ku mi ca na näk rɛy Lɔɔkɛ, rɛy Ji̱kɛny, rɛy Fangak. Tëëkɛ number of people mi ci nɛn nɛ rɛw kɛ ram kɛl mi dee kɛ jiɛn kɛ rɛy nhial wana guil nɛ kɛn represent kɛ kɛn lɛt kɛ parliament somewhere kɛ Juba kɛ any county kɛ state. Tëë ram ci mi nɛn ci guiɛl thilɛ jɛ. So nɛ lɛt kɛ kui̱diɛn, lɛt kɛ ro̱diɛn kɛ, and then ca dee believe, ca dee cɔl kɛ government worker. So when there is no government kä South Sudan, 'cause there is no government, and then how they lar there is government kä thilɛ government kä South Sudan. Community wee bɛ rɔɔd gaŋ. Yɛn the White Army, yɛ ca confuse kɛn. Ku mi lät kɛn ɛ confusion. Mɛn jäl kɛ kɛn ji̱ SPLM. Lät kɛn wur nɛ bi ba na ben recruit ko bi na ba Salva Kiir ba nyɔk nhök. Jɛn lat kɛ kɛn. Ram lɛ nɛ mɔ bɛ yök bɛ kɛ mɛk. They are making money. Ko wër, do your homework. Bi White Army bia kɔ wä da̱a̱k, bia wi̱diɛn bia wä cuth ko nɛ bikɛ kɛn nhɔk. Lät dɛ ga Nuääri. So nɛy tɔ cikɛ ji̱ government kɛ nɛy mɛk ro̱diɛn yio̱w. Ko cä nɛ kɔ wä nööŋ ti White Army ni ŋuan ci ruac kɛ kɛ. So kɛ nɛ kɔn Mister President ko jɛn bi kɛn loc jɔk bikɛ wä loc kä Juba. Nonsense. Ca go̱r ba support. Kɔn ga Nuääri cuɔ̱ŋ ni kɛɛl kɔn ni ci jɛ ko̱ri ji̱m ci kɔn gɔ̱r. Mi thuk ni generation dan bi gat kɔn jɛ. I hope so. Ci kɔn bi thuk. I doubt it. Bi thuk kɔn ti gat kɔn cɛ kɛ bi cop. Bi thuk kɔn. Gaŋ ni cieŋ kɛ Murle mi kua support regime. So solution kä South Sudan ko̱r mi kɛn gua̱a̱th ben kɛn a active 100% la ciɛ dɔ̱ŋ ci ko̱r ben. The only solution mi bi South Sudan change ko̱r. Ko the regime ɛ ugly, ɛ dirty, ɛ racist, tribalist, corrupt system. Ci mi gɔaa kɛ South Sudan mi jiɛk jɛn kui̱ lɛ tekɛ ko̱r cieŋ na as refugee kä dee wecdiɛn ki wi̱i̱ kɔ̱kiɛn. So we don't need this system. Kaŋ ni cieŋ kɛ terrorist Murle ti kua back up regime ti kä Juba. Mi ti gan Nuɛr mi ku regime support a gua̱n tɛran. Ko ɛn Nuɛr mi ku regime support a gua̱n tɛran. Ci kɔn ti cuɔ̱ŋ cɛ kɛɛl. Kä politic ci kɔn ti cuɔ̱ŋ cɛ kɛɛl gua̱n tɛran. Kɔn i̱ diaal in dɔ̱ŋ in ci ran ley dɛ kac kiɛ ci tet kac ku cɛn bä päl for life. Jɛn the only way. Ku duɔ̱m ci lo̱k bi lo̱k to death. Ci bi lo̱k just kɛ nuth ku ci lo̱k bi nyɔk nhök, ci lo̱k bi nyɔk nhök. Cɛ gɔaa nyɔk nyɔk. Lo̱k nhiam, make sure ci kɔn conclude ku ci kɔn car before bi lar cɛ lo̱k. Cu duɔ̱r lo̱k kɛn understand. Lo̱k before bi kɔn lo̱k bi kɔn understand the system. Ki ram ku duɔ̱r lo̱k jɛ bi kɔn ŋa̱c ku ci learn ci bi cu lo̱k la wi̱i̱ thilɛ, there is no kɛn jɔk. Thilɛ community dan mɛ cɛ dee min ci kɔn diaal nɛ Salva Kiir bi kɔn cuɔ̱ŋ jɔɔdɛ nyɔk. Nɛy di bi support kɛ nɛy di go̱o̱r kɛ yio̱w. Tin just nhɔk kɛn Salva Kiir kɛ jek raan yio̱w kɛ ba ji̱ appointed. Ca ji̱ bi elect. Ba ji̱ appointed. Ca ji̱ bi elect. So ci kɔn system kɔn appoint tin ci kɔn a go̱o̱r kɔn system ba na elect. Bi campaign. And then ba ji̱ kuany kä county kä state. A jɛn system diɛ, a jɛn system a go̱o̱r kɔn. So South Sudan tini lia̱a̱ thi̱n thilɛ mal. Hold on, take a gat me. So take a here, interrupt. So mɛn latdɛ a wul ni cuanɛ riɛk pär wi̱i̱. Kɛn ti diaal lat kɛ tin kɛn diaal bikɛ thuɔ̱k. Bikɛ thuɔ̱k kɛn kɔn Nuäär diaal banɛ nyuur gua̱a̱th kɛɛl. Ko min muc na kɛ disconnection kiɛ muc na kɛ bad language kiɛ lo̱k kɔrɔ ɛ wrong system kä South Sudan. So system ti kä Juba cɛ gɔaa kɛ South Sudanese diaal. Gɔaa kɛ nɛy tin nhɔk kɛ ni cuɛr through the system. Mi kɛn cɔl kɛ wee mi ca dee cɔl jɛ i̱ ɛ government. When in fact kɛ reality ci government. Ŋäc kɔn government, you can Google it. What is the government? What is the meaning of government? So ca do̱ri cɔl government kä kɛ guic kɛ jɛ ki wee lät kɛ jɛ ci government. All right? So government ɛ mi ŋäc kɔn ɛ mi ca nhɔk kɛ nɛy diaal. Ci mi nhɔk ɛ tha̱a̱ŋ nath bi kɛn kuɔk nɛy diaal. Ɛ mi ca nhɔk kɛ nɛy diaal. Government ɛ constitution mi ca gɔr mi nhɔk kɛ nɛy diaal kä lɛn mɔ. And then mi ca nhɔk, and then ci government ca kɔ thum puɔm ku jɛn ŋuɔr mi nɛy diaal lɛt kɛ jɛ mi kä federal kä state wänɛ kä county under state. That's the government. Bi na rit in government ku ti na constitution mi ba luɔk, mi ba luɔk ba laar kɛ cu kuany, bi tekɛ federal judge kɛ state judge kɛ police kɛ national army, secure sector kɛ state ni kɛ county ni. Tin tɔni kɛ government worker bikɛ law bi kɛn la naath kä bi kɛn a tit. So jɛn government go̱r kɔn kä South Sudan, we don't have it. Wec mi ciek na lɛ refugee dee wecdiɛn. Nɛ kɔn majority of people, million of South Sudanese ka kä Sudan cikɛ ti kɔr kɔ ŋak thin. Mɛ wukɛ kɛ wec ca ci rɔ bar. Ku thil wec government. And then lɛl na wä tek ni kä Sudan bi wä lɛt. Thil wec lɛt. South Sudan ni mëë thil ko̱o̱r thil lɛt. Di lɛt diaal kɛ lɛt gab, lɛt ŋa̱t kɛ lɛt office ni. Nɛ diaal dee wä lɛt office ni. What about the production? Thil mi ci kɛn a lat cäŋ a kɛl. Nothing. Nɛ diaal dee lɛt kɛ office. Ti na lɛt la governor, MP ni, security ni, foreign ambassador. Dee nɛ diaal lɛt tɔn. Lɛt diaal la, nɛ diaal lɛt thin. Majority kä country kɛ lo lɛ na production. Ti kɔn kɛ rɛc, ti kɔn kɛ caari, ti kɔn kɛ electricity, ti kɔn kɛ piu, kuoth diaal kɛ company dee kɛ create. Ti na lɛ thin security sector. Ɛŋa kul lɛt, ɛŋa cɛ rɛ kui̱diɛn, nobody. Kɛn i̱ diaal kualɛ la kap ni kɛn tini. Kualɛ nhɔŋ na buluk mi di̱i̱t ku bi rɔ liak ku ni diaal kɛ nɛɛkɛ ɣɔn kɔ kɔn support kɛn. And then ba la du kif kɛ ji̱ ki ba ji̱ kam nhial ki ba ji̱ la position mi di̱i̱t mi tekɛ yio̱w. They are making money kuana la use for no reason. So lɛm ni wɛn kɔn. Thilɛ government mi tekɛ South Sudan. Ji̱n gat Nuäär mi ti kɛ lɔc Nuäär. Ɛ ci lɔc yiööni kɛnɛ ŋɛth yiööni. Lɔc Nuäär ci gɔ̱a̱r wi̱cdu dee ciɛny. Ku bi go̱o̱r ɣöö ti kɛnɛ mɛ bi lat mi di̱i̱t bi jɛ ku ci gɔ̱a̱r. Ci jɛn mi ci gɔ̱a̱r bi jɛ kɛ bɛc ku tekɛ ni ri kɛn gɔ̱a̱r ti guic. They are not reading, they are not writing. Ci kɛn ruac kɛ language mi ci wä ŋa̱c. Ji̱n bi jɛ kɛ bɛc ku ɛ ji̱n ŋäc duɔ̱ɔ̱rɔ ku wec ɛ dɔ̱ŋ bi ruac kɛ ni tɔk kɛ kiɛn kɛ. Okay. Wec in daan dara wec. Ɛn lät diaal yio̱w public fund kualɛ dee kɛ ro̱diɛn, dee kɛn kɛ ro̱diɛn. Bi kɛ rɛ pɛy kɛ yio̱w ti nyin ŋuan lät kɛn ŋu. Pɛy kɛ ro̱diɛn baaŋ kä thilɛ mi lät kɛn nɛ. Bi ji̱n ɛ MP, bi ji̱n ɛ governor, bi ji̱n ɛ what, any name. Puɔ̱ny lat nhɔk kɛn just name. Thilɛ mi lat kɛ kui̱ position kä kiɛ department dɔ̱ŋ kɛ create nothing. Wi̱c mi thil ca thɔl biɛl kɔk kɛ yio̱w ni ŋuan, thilɛ road, thilɛ highway. No road. Minister of Transportation. Ca mun i̱ yio̱w thilɛ ca. Minister of Bridge. Nile River tekɛ new highway ni ca la̱thin. Nothing. How about nhɔŋ ni department ti ci lɛt? This is not a government. South Sudan ɛ more than refugee camp. Ci government, thilɛ government nothing. Go̱o̱r kɛ ni ko̱r bakä joc kɛ ko̱r, jɛn the only solution, war. A jɛn the only solution ti diaal cikɛ lɛt. Lo̱k jɛn ko̱r bi ŋuaŋ bä lɔcdu ko̱r a jɛn nööŋ democracy. Democracy ca dee go̱o̱r thok ko̱r. Ca dee mɛ happen. Thilɛ dictator mi dee joc kɛ democracy kɛ riɛt. Forget about it. Thilɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. South Sudan independent can jɛ kɛ peace, jɛ kɛ lia̱a̱ ci na li̱w ni ŋuan ci kɛ li̱w. Thilɛ mi cieŋ for free. Even a tekɛ peace gɔaa peace thilɛ jɛ waste of time, waste of human life. So cuɛ jɛ cuc kɛ kɔn mi cuc gaat Nuäär näk gaat Nuäär for no reason. Bɛ guut kä nɛy ti näk Nuääri, cɛ bɛ guut kä Nuääri ku bikɛ cuc inɔ. Cɛ bɛ happen like that. Bi time ben ku the problem näk Nuääri. Community mi ca na dhɔŋ, mi ca dhɔŋ nɛy di lɛn jiac kɛn kä. Community mi ca dhɔŋ. Community mi ca dhɔŋ nɛy di lɛn rodiɛn kä. So cuc bɛ ben kä nɛy diaal. Ku nɛy rɔ lät kɛn rodiɛn kä. Ci kɛ rodiɛn enrich kɛ cuc community kä. And then bikɛ ben kɛn kɛ symbol of Nuer community. The so-called government diɛn mi ŋäcni kɛn. That is the Nuer problem. Kä tha̱a̱ŋ generally, tha̱a̱ŋ politician mi guici kɛ. They are not fitting in anywhere. Cäŋ wun a thuk duëli kɔn ɛ bi raan wä ruac wi̱c wecdiɛn. Ram kɛl ca dee jiäkni jɛ bɛ nyuur kä meeting ku ca gɔ̱r ku thil mi la latdɛ. Ku thilɛ gua̱n luɔ̱m mi dee jiäk la tur waal kä Nuer community thuk duëli kɔn. Thilɛ gua̱n mi dee jiäk la tur waal. Ram gɔɔy na ca dee jiäk la tur waal. Gua̱n kac kä ca dee jiäk la tur, ca dee tur waal. Kä any second an gɔn ɔy. Thilɛ jɛ, ca dee happen. Nɛy tɔ̱ ni kɛn ci kɔn jɛ kɛ ikɛ politician ni, we mean kɛ ji̱ ka̱a̱cni. Ko amɛ politician gua̱n kac kɛ. Ko mi thiec ji̱ kɛ min cɛ nɛn kä thuɔ̱k, cɛ bɛ lat kɛ wee ca nɛn jɛ kɛ ŋɛc jɛ, bɛ lat kɛ wee dɔ̱diɛn. We mean cɛ kac kac. How de, jɛn dee wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ lo̱ kɔr yom diɛt cɛ yɛr kɛ kac. Kac, kac, ta jɔɔc ni wandɛ. Cɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ rɔth kɛ jɛ. Bɛ ta̱a̱ tekɛ yɛ bɛ pɛl. Cɛ go̱r bɛ destroy kɛ yɛ. Bia cu pɛl. Bia cu ben kɛ new culture la duŋdiɛn, duŋ kac kɛ. Ku ɛ kɛn ni gua̱a̱m mi ci na näk thim ba cam. Ana näk rup than na li̱w. Ku mi ci na li̱w bi na ŋuan. Wukɛ lät kä nɛy kɔ̱kiɛn, cikɛ lät kä ro̱diɛn. That is the politic diɛn. Ci ko̱r diaal tɛɛr kä Sudan, South Sudan. It's all about oil tekɛ South Sudan. Ci kɛn a go̱r bɛ tekɛ stability ku, well, super power ci kɛn a go̱r Sudan kɛnɛ South Sudan. Ku bi interest diɛn bɛ lɛt jɛn ba wä tɛɛro. Nɛy ti bi support ni so, I mean, Russia kiɛ Western power. And then bɛ ku jɛn wee bi lɛt kɛnɛ kiɛ China. That's why jɛn däk South Sudan kɛn Sudan. Power yɛn. Interest diɛn jɛn lɛt kɛnɛ ba lät ni jɛ. Thilɛ diɛn ci kɛn care. Ca na ci kɛn raan support ku nɛnɛ. I̱ ba ji̱ luɔk ku ji̱ cu ji̱ no. Kua ci support precondition. Go̱o̱ni nɛ mɛ dee wecdun, and then bi nɛ ji̱ luɔk nɛ mɛ. Wi̱i̱ kam nɛ, and then bakɛ ji̱ luɔk. Precondition. So wi̱c muɔ̱ɔ̱n thil thoŋ a thi̱n. Tɛn kac thi̱n. Nɛŋ naan ro̱o̱diɛn. Nyuɔn niɛl jɛ the only solution. Mi ci raan ciötdu to̱l, the same thing ba happen kä jɛ. Mi cɛ dhɔrun bi waŋ, jɛn the same waŋ di dhɔriɛn. Mi ci kɛ nɛɛkun bɛ näk, jɛn expect the same, jɛn bɛ jek. Jɛn lɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ mi cit kɛ ŋu yuɔŋ ni can thilɛ ya päl, ko jɛn nak kɔn kan wɛri. Thilɛ mi yuɔŋ ni can. Näk na ro̱diɛn. Nɛ kɔn tëë ca näk baŋ baŋ tin ca jak ca waŋ ni kɛ. Dee kɛ par wec. Kɛ puɔth ti jɛn pa jek tin la an woc kɛ ba Nuɛr woc kɛ Nuɛr. Kuak la kuɔth kɛ puɔth ti jɛn Salva Kiir kɛn ci kɛn mɛk. How do you make mi kuak ni ji̱ kɛ yio̱o̱k ko näk ji̱ dhɔrun? How do you make ruadu? Cäŋ kɛ cäŋ kiɛ kɛ ruadu you make among the southern of Nuɛr ti cuc? Riɛŋ ni ji̱n ɛn yi ŋuan. How do you make? Ku just riɛŋ ku kɔk yi ku bi ci mor wä näk. Ɛn ni Nuɛr mi lɛt kɛ Salva Kiir. Ɛ gua̱n tɛɛ Nuɛr. Whether luk liɛŋdɛ wala nhɔk jɛ mi go̱o̱ri ji̱. Ɛn ni Nuɛr, whether ji̱n wadɛ wala ji̱n Nuɛr community member bi thok dulä diɛn, ji̱n ji̱ kany, ji̱n ɛn ni Nuɛr mi lɛt kɛ Salva Kiir, gua̱n tɛɛ Nuɛr. Ku wut daan mi ti kɛ brain, ti kɛ ŋi̱n Nuɛr mi thil yio̱w. Ti kɛ lɔc Nuɛr mi thil, ti lɔc yio̱ni. There is no way mi di wä kä Juba a bi cut lathin. There is no way. Ami ci mor näk. Nɛ mɛ cualɛ tɛr cɛ thuk. Tha̱a̱ŋ nath bi raan dɔŋ kɛ jɛ mi lo̱k thɔk bi raan jiɛn kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Duɔl lo̱k jɛ to death ca lo̱k kɛ nuth ku no, no. Tuk jɛ tuɔɔk yɛn lam jiɛk wä guut lam jiɛk ɔn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n näk na ro̱diɛn. Mëë ca kɔn näk ca deny. Kä ŋäc kɛn ɛ ca Nuɛr näk kua deny. And then ɛŋa bi overturn ɔ? Kɛ gaan Nuɛri ti ci dee mat kɛ Salva Kiir bi kɛn overturn. Ko tɛr cɛ thuk. Tɛr cɛ thuk. Ni kɛ tuk Nuɛr. Thilɛ thuk duëël mi ci Nuɛr bi näk ci rɛc ci wɛɛ näk kɔn kä Juba. Thilɛ. Thilɛ jɛ kä South Sudan. Thilɛ kɛ nɛ diaal thiek kɔn. Thilɛ jɛ. Ci bi tuɔɔk ɛ 21st century, the so-called government. Ba Nuɛri bi luc. Bakɛ bi näk. Nööŋ Uganda. Ba nööŋ Sudanese terrorist cɔl Janjaweed bikɛ nɛn kɛ Nuɛri. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal ŋa̱c kɛ kɛ. Ji̱n gat Nuɛri mɛ min lät ni recruitment ni loc na kä Salva Kiir, my friend. Piny mi wëë baak kɛ bak dɔ̱diɛn cɛ bi baak kui̱dun, bi baak kɛ jiɛk kui̱dun, bi baak kɛ guak kui̱dä, bi bɛc ɛlɔ̱ŋ. Teti ni kɛn diaal thil guak bikɛ thi̱n, bikɛ cieŋ kɛ kɔn alɔŋ ŋot kɔn kɛ tek. So yɛn gaat Nuɛr diaal, the White Army, a ji̱ ca kɔk kɛ yio̱w ba ji̱ jiök kɛ nɛnɛ i̱ gɔaa Salva Kiir. Ram mi lɛ ni recruitment ni Salva Kiir gɔaaɛ. Ram mi la yar ni nyɛ mac. Thil language dɔ̱diɛn bi na tek round table yɛ. Ku ram mi la rɛ Salva Kiir gɔaa, ruac ni Salva Kiir thok de wi̱c mi ni dɔ mac. Thil mi go̱o̱r kɛ jɛ. Ji̱n di America ni dik bi jiök Osama bin Laden ni gɔaaɛ. After cɛ New York cɛ bä kɛnɛ Washington DC. Do you think this survive kä New York City? Mi ci wä Allahu Akbar lɛ ni sur Osama bin Laden kä United States di tek. Ji̱n the same thing ca lɛt kä kɔn Salva Kiir. How did Nuɛr lɛ ni sur Salva Kiir, Salva Kiir gɔaa? How did Salva Kiir gɔaa? Gɔaa ɛ di? I'm a racist, tribalist. Meaningless person. Nuɛri dee ja nɛk ca dee mɛ bar wee just kɛ position. Position mi la a temporary, ciɛ permanent. You South Sudan ti kɔn kɛ oil. Mi lat kɛn jɛ wee nɛ my participation kɛ war as a tribe. Aŋa dee kɔn lɛnyɛ. Mi gua jiŋ ba you dak how you participate kɛ South Sudan jin tribe mɔ. Aŋa dee kɔn lɛnyɛ. Kɛ kur. Mi lat jɛ nɔnɔ, ŋa dee nɛ diaal dee kɛ cuɔ̱ŋ jɔɔdan. Tɛr kɔn kur kɛ lɔc, ci kɔn kɛr kɔ jɛ na liw, ci rin lia̱a̱. Din objective, ku kɔn tɛr ba joc. Kur is all about bi na dhil liw. Ram mi moc Nuɛr kɛ buar, ram mi jäl kɛɛl Salva Kiir. Nɔmɔ lɔc yio̱o̱ni ci lɔc Nuɛri. Lɔc Nuɛri, am tekɛ lɔc Nuɛri cɛ dee wä Salva Kiir. But mi tekɛ lɔc Nuɛri, mi tekɛ lɔc yio̱o̱ni, you will support Salva Kiir. Yio̱w kɛ ŋuni cikɛ mɛn mëëdi. Diri lɛt, diri pur. Cäŋ ci lɛt kɛ office, diri yio̱w mɛk, diri yio̱w jek. Mi̱thi kɛ kuän ci kaat yio̱w pur. Kɛ yio̱w. Kɛ yio̱w a luɛl kɛ kuän. Mi däk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n täämɛ right now, ci na thil gua̱a̱ pun a thin yio̱w tɔn dee kɛ na, dee kɛ cam. Thim dee kɔk thil bɛl. Di ti kɛ 1 million di kɛ lel ŋu. Di li̱w. Kɛ meaningless. Ci dee mi riaŋ ji̱, kä ciɛ mo̱o̱r ti ŋuan cuc kɛ. So, puɔ̱ny lat jɛ nɛ. Puɔ̱ny lat jɛ nɛ. Mi the good news nhɔk kä ni ciaŋ ku ti kɛ yat tin ni ji̱ Nuɛr. Ca Nuɛr nɛk system mi jɔc. The good news wä ni thilɛ other planet Earth mi go thin. Blue planet ti kɔn thin kɔn diaal bi nɛ diaal thin. Ci jiɛn kä African continent, cu kä continent ba ji̱ jek. That is the good news. As long ŋut ikä the blue planet tin a thinɛ. Wi̱i̱ kä Europe, wi̱i̱ kä North America, kiɛ South America, wi̱i̱ kä Middle East, kiɛ Asia, kiɛ Africa, in any country in Africa. Again, the same blue planet ti kɔn diaal thinɛ. Thuk ba wi̱i̱ thin, ci bä survive. That is the good news. Mi ci thuk. A jiɛn diaal lɛt kä Nuɛri. Yɛn gaat Nuɛri, the White Army, yɛn ɛ diaal tɔni. Thilɛ kɔn mar kɛ Salva Kiir whatsoever, yɛn ben yɛn ŋun yɛn ji̱th bikɛ nyuur wi̱i̱ kɔam go, bi kɛn a jiök bia nhɔk yɛn lo̱k yɛn ma, yɛn Salva Kiir nhɔk. Mi la mac ra duɔ̱ɔ̱c dee kɛ yɔ̱a̱n mac. I hope derɛ wak ko ciɛ tɛth kɛn. Ɛ jɛ respond, dee respond, ɛ jɛ duɔ̱ɔ̱r lo̱k jɛ to death. Ca lo̱k kɛ nuth kɛ ŋuŋ, no. Ku mi nak kɔn ɛ tɛr, mi wun a kɛ reality. Ciɛ politic, ku thilɛ politic, mi dee wun nɛŋ ni thok duel kɛl. Kɛ December 6, 2013, ti duɔl Nuɛri, kɛ ro̱diɛn ti go̱r kɛ change. All South Sudanese 64 tribe, cäŋ ci kɛn ɛ diaal kɛ South Sudanese. Ti go̱r change within SPLM. Mi näk kɛ kɔn, kɛn ram mi kua kɔn näk kɛ dandɛ. I̱ duun a loc jɔk, loc kɛ ram mi ci na näk. Thil mi jɛ lɛ thiec thi̱n kɛ ŋun näk nɛɛk. The root cause of the conflict ca lat. Wa sign ni mal position ni. Kɛ ben bä loc kä mi, kä kɔmɛ cɛ te thi̱n wal. Ɛ kɔm ni banɛ kɛ da̱a̱k. Bi kɔm ni kɛ cie muɔri. I̱ ci mal ben. Mal position ni. Kä mɛ kua, mɛ näk Nuɛri ba Nuɛri bä kɛ cluster bomb ɛ Uganda. Cɛ wuni. Why? Jɛn jɛ wi̱i̱ tëë wa nööŋ Salva Kiir bɛ Nuɛri bɛ näk kä Bentiu. The good news though ci kɛn jɛ kɛ war. Ram ci kɛn kä Bentiu. Cɛ bi luny jɔk kä Nuɛri lɛn. Kɛ ko̱r. Lesson learned. Kun Nuɛri thok gua within. Kɛ Nuɛri tëë ci ri ma Salva Kiir ŋot wa go̱r Uganda. They cannot, ci kɛn luɔ̱ŋ, ci kɛn luɔ̱ŋ. Thilɛ gua within ko ko̱r cuŋkä mi tekɛ bɛ lɛth yɛn ko Nuɛri cɛ tɛr ni ko̱r. Nuɛri cɛ ko̱r mi thil meaning cɛ tɛr. Tɛr ni ko̱r tekɛ cuɔ̱ŋ thilɛ Nuɛr kɛ ɛn Nuɛr war ko̱r mi thil cuɔ̱ŋ cɛ Nuɛr tɛr. Nuɛr mi tekɛ duer cɛ ko̱r cɛ bä ko̱r. Kä cɛ dee happen bä ko̱r tuɔk mi tekɛ duer thil. Tɛɛr kɔn ko̱r mi te cuɔ̱ŋ all the time, every generation. Ko kan kɔn mi näk thok duëël, but ca kɔn bi näk the so-called Republic of South Sudan. Ku bi duëël diaal ji̱ tɛɛr tin lo̱k run wala yiëë thi̱n ar bin mat. Ca wi̱c bin kir kɛ riɛm Nuɛɛr. Wi̱c jɛ tuɔɔk kɔn kɛ riɛmdan. Ni kɛ Juba Conference of 1946, 47. A bikɛ 1952, 55. A bikɛ 1972, 72, 75, I mean. So the Anyanya 2, Anyanya 1, 1955. Ti kɔn thin. Tɛɛr kɔn ŋumɛ näk Nuɛɛr bä buɔ̱m. Ci ɣöö bi kɔn tekɛ Republic of South Sudan. South Sudan must be independent. Ci kɔn lat kä jɛ guut, jɛ cum ni guäthɛ. Wrong people ti lat kɛ independent South Sudan, ci kɛn the people ti go̱o̱r kɛ South Sudan independent. People ti go̱o̱r kɛ unity of Sudan. That's why ci kɛn wä dee establish kɛ way mi dee ni diaal ti lɔ diɛn tɛth kɛ jɛ. Kɛ wi̱diɛn tëëkɛ unity of Sudan. That's why ci kɛn Dam Siriya ci kɛn support. Kɛn dɔ̱ ba regime ti Sudan ba joc. Sikoro tɛn diɛn. Kɛ wi̱diɛn tëëkɛ ba Sudan kɛn South ba unite. Dam Siriya mi cɛ regime ti kä Juba joc raar, kä Khartoum joc raar. So dee kɛ ti lɛ kɛ lɛt ku system kɛl dee South kɛnɛ North dee kɛ unite, they are the same, dee na lo̱c kɛ same Sudan. Cɛ ba happen like that. A pipe dream. It will never happen like that. Cɛ tham bi luŋ a lɛni. Cɛ ba happen. South Sudan independent state. What we are missing, a government of South Sudan. A Republic of South Sudan. Ŋut kan establish gɔaa. Thilɛ. Tini Republic of SPLM. The elite system, the corrupt system, the tribalist, the tribal system, the greedy system. Kɛn tekɛ Juba. Ci system of South Sudan. Go̱r kɔn system of South Sudan. Mi guɔ̱k ni constitution mi ca draft, mi ca put into form of referendum. Bi nɛy diaal vote jɛ nationwide. So bi people decide this is the system which will govern us. People will decide the constitution of the land. Ca the elite, any political party, ca system of the country ca dee decide. Just political party lɛ dee kɛ during their own administration. Mi cikɛ leadership kan bikɛ lɛt kɛ first term diɛn kɛ second term diɛn. Run mi cikɛ win nyɔk bi kɛn nyɔk lɛni mi cakɛ defeat and then bi new political party ba ruling party. Jɛn go̱r kɔn kä South Sudan. They don't like democracy. And democracy, a time and tide wait for no man. Kä South Sudan, whether you like it or not. Jɛn the only workable system mi bin nɛy diaal unite. Kɛ system under Salva Kiir ci system of government. A shameless system. South Sudan dee kɔn tekɛ 500 and something MP kä parliament. Population an less than 20 million. Leny kɔn ni United States Parliament kɛ naath, which mean a corrupt system. 15 million. State of Texas kuɛ kɔn dɔ, state of California kuɛ kɔn dɔ. A lot of state kä United States kuɛ kɔn dɔ. Kɛ kɔn country. Ti kɔn a 500 something MP. What kind of system is that? Nɛmɛ a corrupt system. That is the meaning of, that is a definition of the Republic of SPLM. Let's get road in the, they work for themselves. People are fighting every corner because thilɛ kuan, no job, no government, nothing, no political system. Corrupt system ciɛ mi dee na rɛy thin. We need raan ba ji̱ kuany bi campaign kä state, kä your county. I want to be a commissioner. Mi yɛn mi na lɛ rɛ jɛ mɔ. I want to be a governor kä my state. I want to be MP. Bä na kä parliament, kä national MP bi campaign kä state du. Mi go̱o̱ri bi MP. Federal MP. Bi campaign kɛ state mi go̱o̱ri state MP. Bi campaign kɛ county mi go̱o̱ri bi ji̱n a commissioner. Ba ji̱ kuany kɛ tet. Ca ji̱ bi appointed a president kiɛ governor. I mean, governor cɛ bi appointed or president cɛ bi appointed. Only governor mi ca ji̱ kuany kɛ election, yes, your cabinet bi kuany ji̱n. Kɛ term limit du according to constitution kɛ state. So ɛn ma latdä ti diaal kɛ lɔr. Lia̱a̱ a jɛ no̱o̱ŋ democracy. Democracy in word cɛ democracy denɔ. Democracy bi kɛ lia̱a̱. Bi na rɔ näk ba nɛy tin yar kɛ system tin anti democracy bakɛ joc, bakɛ näk, bakɛ kɛw. Mi cik rɔ bar. And then bi nɛy tin go̱o̱r democracy bi kɛn duni yath piny kɛ tekɛ power. Ɛn gua bi democracy. Democracy ca dee cɔl jɛ kɛ thok nath i̱ ba dictator mi authoritarian mi ci na liŋ mi jɛ la ni ciɛ man ni thi̱n. Wäthni diaal cam kɛ ni yio̱w. Cikɛ rɔ ni rich. Di cɔl i̱ system government. Whether teni Nuɛri kä stop lät kɛn ti diaal kɛ ŋot i̱ ciɛ democracy. Raan ba ji̱ kuany kɛ tet, you will campaign. Bi la naath your message. I want to be a governor or I want to be a president. Bi campaign kɛ state ni diaal, 10 state. Ba ji̱ kuany kɛ election, ca ji̱ bi appoint a political party on people. Kä ca ji̱ go̱r. Cuɛ diaal kä state commissioner, cuɛ diaal kä governor kä state ni, cuɛ diaal kä federal MP, cuɛ diaal kä state MP ni tin lɛt kä Juba, tin lɛt kä state ni. Do you think lɛt kä kui̱ nath? Thilɛ kɛ tec kä ŋa̱t kä country. Ci kɛn yio̱k in invest kä country. They invest their own looted money outside South Sudan. That's why people are dying, because there is no food, because they cannot even create jobs. They can never create job because they have no idea. Because they are not working for the government, because there is no government in South Sudan. Republic of SPLM is not a government of South Sudan. Because South Sudan being run by the Republic of SPLM. The Republic of SPLM is the fundamental problem of South Sudan. We don't need that system. A corrupt, a tribal, a looting system. That's what is destroying our country. They're not divided through tribal line. That's why ci na dee ben kua kɛl ku they tell a idea how to govern the country, how to structure a system, a fair system for all South Sudanese. They don't have anything. So, you know, ko̱r a jɛn the only solution mi kɛn a rɔ näk ce̱tkɛ rɛc. Thilɛ change mi ben kä South Sudan. Democracy ci free. People must die. Reason ɛ yieth kɔn jɛ lar mi jɛ jani. Oh, banɛ tekɛ South Sudan. Jani South Sudan. Majority of South Sudanese kakä North Sudan. Lɛl gɔaa ni North Sudan kä South Sudan, ku South Sudan thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi a thi̱n cieŋ kɛl. Ni yi ŋuan kä South Sudan cieŋ kä refugee camp dee wi̱i̱diɛn. As a refugee in your own country. Where is the so-called government kä South Sudan, if there is government? Mëë yi̱n na kɛ 2013 ci look ba Bush mentality ba transform within SPLM. Ci kɛn a go̱o̱r. Cäŋ a meeting mi tɔt. SPLM oyee, SPLM oyee. Against who? Kä ci kɔn independent state. Against who? SPLM oyee against who at this time? Kɛ 21st century. Against who? Against South Sudanese. Kum ci lar the system is not good. Ba yɛ näk. Oh, nɛ mɛ cɛ ba yɛ näk. Oh, ci Salva Kiir ci criticize ba yɛ näk. Ɛn raan ci criticize ba yɛ näk. And then they said democracy, South Sudan is a democratic state. In word, not in reality. Anyway, so min go̱o̱r kɔnɛ. Mɛn go̱o̱r kɔnɛ. A ko̱r ko ba regime ba joc. Ji̱n mi ji̱n ca bi joc. But ci duɔ̱ɔ̱r di luɔ̱ŋ lɛn how mi lat kɛ human being tekɛ ciök, tekɛ ciöt cieŋ kɔn wec kɛɛl. Lat kɛn mi jiɛɛk how ca di luɔ̱ŋ a joc. Human mi ci kɛ ji̱ mi lɛn mi jiɛɛk how ca di luɔ̱ŋ a joc. Ala cuɔ̱ɔ̱ŋ mi ci gua̱a̱th ɛ ben, gua̱a̱th köör mi wee ben. Ɛn raan bɛ liŋ mɛn kɛn ɛn yar wec bi kɛn liŋ. A jɛn kul guic jɛ lɛt kɛ kɛ tɛc wec dɔ̱diɛn. Cikɛ yio̱k kɛn in bɛth wi̱i̱ni kä kɛn ko ŋäc kɛn in bar kärɔɔdiɛn. They knew it. Ko mɛ lɛt kɛn they knew 100% they are not working for the government. 'Cause there is no government kä South Sudan. Wec mi bi do̱r jiɛn kä mɛc kɛ thok duël thiak kɛ mi tɔt bikɛ jiɛn bikɛ ni tɔ attack bi ɣɔk kɛ naŋ bikɛ gaat naŋ. Bi cɔl there is government in that country. Bi Nuɛr jɛ yieth kärɔ diɛn bi diɛn kan bi jɛ yieth kärɔ bi other group bikɛ jiɛn bikɛ Nuɛr attack. At the same time bikɛ other tribe bikɛ na attack. Naŋ gaat cikɛ mɔr li nɛkɛ Nuɛr nɛkɛ diɛn kan nɛkɛ na Anyuak. Naŋ gaat kɛn ɣɔk kɛn kä kɛ small tribe. If there is the government, jani at the moment. Mi guic ni ku campaign ku Salva Kiir kam nhial ŋu nhɔk kɛn Salva Kiir. A ɣöö ca an appointed on people ti cɛ la dikɛ. Cieŋ ni ji̱n kä Juba bi ben kɛ cäŋ kɛl ba ben kam ni ji̱. Ɛn i̱ di tiam mi kuth mi cam kɛn ji̱n puɔ̱ny di̱tɛ. Ba i̱ wul kap ni ŋuan kɛn ɛ dhiec. Lɛt kɛn ro̱o̱diɛn kä ko ca kuany kɛ tɛt. Wakä nööŋ ɛ Salva Kiir ko cɛ kɛ guic wi̱diɛn kuiyɛ. Bikɛ guɔ̱ɔ̱r mɛn cɛ la̱t, mɛn cɛ la̱t kɛ. Ku any government worker, any MP, whether ti la ti state kiɛ federal. Ɛ ji̱n representative mi kuany yɛ kɛ tet. Kua i̱ lɛ kuany ca i̱ hire ku bi na wä nööŋ yio̱w. Mi tëëkɛ car lɛ ka̱n la̱t, ɛ jɛn la̱tdu, duël wal, ɛ jɛn la̱tdu, insecurity, ɛ jɛn your job. Anything ki state kiɛ county min ku represent. Wi̱i̱ kä parliament ku bi na represent. Yio̱w rin dee ca la̱t kɛ kɛ, duël gɔ̱r kä ti dee la̱t, yio̱w kiɛn, all those budget kä county ki state, jɛn job du min kua ca hire ku bi kɔn bi yio̱w nä. Ɛŋa cikɛ hire? Cäŋ ni ɣöö ca na näk, there is insecurity, they cannot even go there. Wek na guil. System cuäär kä ca dee cɔl system of government. System cuäär kä mi jɔɔc a tɛny ce̱tkɛ pay kɛnɛ cieŋ. Ca dee cɔl a system of government. Thilɛ government mi la tekɛ ta̱a̱ mɔ. Government ɛ duŋ nɛɛni diaal, ci duŋ tha̱a̱ŋ nath ni. Mi ca ji̱ kuany a ji̱n lɛɛr ni jɛn kɛ term, kɛ term limit, second kiɛ first kɛnɛ second term, maybe third. So the problem kä South Sudan, bä kɔn kä tribal community, lo̱k nar ni wut na nar yieth ni idin thiek lo̱k rɔ tekɛ tɛr bi Nuɛri jɛ kɛn diɛn kan yieth kɛ Anyuak kɛ Nuɛri, Anyuak kɛ Murle, Murle kɛ Nuɛri, Murle kɛ diɛn ka all the tribe ni thiek tekɛ ko̱ri. Ɛŋu dee na unite? Min dee na unite? Salva Kiir na dee unite kä rɔadɛ. Kuɛ rɔadɛ force on people kɛ buɔ̱m. Inhɔakɛ, that's why. Wec dee tekɛ mal. Min dee na unite the constitution, yɛn a tɛɛr kɔn ban tekɛ ŋuɔt kɔn ban tekɛ wecdan. If we are independent state, it mean we have to have a constitution. That's in the meaning of independent state. Banɛ dhil tekɛ constitution, ci temporary constitution that we use Salva Kiir mi cuali, what they call it, transitional constitution of South Sudan. Ku a transitional, which mean a temporary, outdate. Ci guar thok. Absolute power cɛ kam jɛ jɛn kul guijɛ logo ciɛnyɛ jɛ. Absolute power cɛ kam jɛ through presidential decree. Kuɛ ni dial decree from the top to the bottom, from the bottom to the top. That's why. Absolute power cɛ kam jɛ. Wëë kuany ni ŋa̱a̱ni nɛy ti cɛk kui̱diɛn ti mi lɛt kɛ kui̱dɛ. Ti thil connection kɛ public kɛ state nikiɛn kɛ ka̱n nikiɛn. Tin cieŋ kä Jubɛ ri̱wdiɛn tin diaal cieŋ hotel thilɛ kɛ tëk. Cieŋ ni hotel i̱ ɛ Lɔw Mɛkɛri. I̱ kɛn i̱ kɛ Lɔw Mɛkɛri cieŋ ni hotel i̱. Tɔ̱ kɛ yio̱w wi̱i̱ni kiɛn i̱ kɛn i̱ kɛ Lɔw Mɛkɛri. Ku gar kiɛn ku gar wi̱i̱ni kiɛn i̱ kɛn i̱ kɛ Lɔw Mɛkɛri. Business ni kiɛn wa run kä Kenya kɛ Uganda kɛ Ethiopia kɛn i̱ kɛ Lɔw Mɛkɛri. Tëëkɛ ji̱ Ethiopia tëëkɛ Lɔw Mɛkɛri gɔ̱r gaat kɛn kä South Sudan. Tɔ̱ kɛn yio̱w kɛn kä South Sudan. Kiɛ Kenya ni kiɛ Uganda ni thilɛ jɛ. Only in Juba under the Republic of SPLM. There is no government kä South Sudan. Min guic kɔn kä South Sudan, kä Juba in particular, a symbol of SPLM. Wrong system for the South. That's why thilɛ kɔn unity. We don't need it. We don't want this system. Go̱o̱r kɔn ni realistic system for all South Sudanese. Mi ba decide ŋa all people. Democracy process. Jɛn the only way. Jɛn bi kɔn unite. Bi na tekɛ ŋuɔ̱t mi ba luɔth ɛnɛ diaal ba wi̱c kul control. Thilɛ kuäär, thilɛ chief justice, thilɛ ŋu. System mi ba gɔr bi people decide kɛ referendum one time bi na vote. Ba na moc kɛ time bɛ 1 month kuɛn jɛ am kui̱ kuën ba la̱r jɛ ŋuɔ̱t cɛ la̱r nɛ ŋuɔ̱t number nɛ cɛ la̱r nɛ. Until cɛ wä lɔc nɛ ni ŋuan. Jiäk kiɛ gɔaa ɛ gɔaa ɛ banɛ cu vote mi ca wee yes. Ba cua law of the land. Yɛn bia symbol of South Sudan. Ko our constitution. Trump tol ca däk raan, only the people, public, people ba decide. Mi tiem ba change, tiem ba add. Ba dhil gɔr administration mɔ ram la kuäär. Mi tiem gɔr ba add, but the people put into law. Kɛ through referendum. Ca bi change administration, thilɛ kuäär bi change. Mi tëëk mi ba edit, ba ŋa̱c nɛ diaal. People bi can take a power. That's why power ba distribute between the state and federal. But they'll take a federal constitution, but they'll take a state constitution. Ba power ba distribute, thilɛ mi naŋ kuäär ku bɛ governor kuany. Governor ba kuany ji̱ state kä. County commissioner ba kuany ji̱ county kä, thilɛ mi naŋ governor thin. Ba power distribute within a state. That's what, yɛn go̱o̱r kɛ ku kɔn kɛ kɔn animal, human being animal. Mi la na connect kiɛ bi na unite kiɛ ba nhɔk. Ɛmɛn ca design ɛ diaal. Ma nhɔk ɛn ɛ diaal yɛ ma la lɛ dɔ. Ŋu jiɛk thin. That's why been minority ni bikɛ take a power under new draft constitution ku bɛ minority bɛ moc kɛ power ce̱tkɛ majority. Ku ram mi cuŋ rɔɔdɛ, for instance, mi cuŋ rɔɔdɛ ji̱n candidate from minority. And then bi baŋ jek ku bi ji̱n kuäär ku bi campaign. Under constitution bi jal bi thil mi ti kɛ good message. Why not? Ca jɛ kuany nɛ diaal kɛ ji̱n minority. Under Salva Kiir, do you think the minority are kuäär? Do you think a government? Lɛt ni government. Thok duël kɛl. Teni kɛn kɛ lɛt diaal kɛn diɛŋ kan ni teni kɛn kɛ lɛt diaal kɛn kɛ kan. Duel gɔr kä ci kɛ naŋ kɛn gaat kiɛn mel tëë lɛt kɛn guäth diaal kɛn kɛ kɛn cit kɛ mëë dan mɛ yith kɔn jɛ lapɛ teni kɛn ko̱r. Rɛk diaal kɛp kɛn. Kɛn kɛ tim diaal teni kɛn thin kɛn kɛp rɛk thil nɛy kɛ kiɛn thin. Do you think the same thing to Nuer? Bä lɛt Nuer, but Nuer kɛn tɛɛr ko̱r kɛ rɔ̱diɛn. I don't think so. Our unity, you got to unite. Yɛn kɔn kɛ jɛ lap. Kɔn diaal liw kɔn kɛ any city. Nɛy ni minority kɛn majority liw na kɛɛl. So after the war, that's why we need democracy. Direct democracy. That's what I support. Direct democracy by direct. Dee ji̱ kuany kɛ 1 month mi ci ruac jiɛk. Ki lɛ di jiɛk, he said they call back. We don't need you. A lot of people. Dee ji̱ no lo ni jɔk kɛ look. But I don't know ji̱ state kä ki ji̱ kɔnɛ. Ba yɛ call a ji̱ state kä du. That's why I'll support direct democracy. Ku bena pen ko̱r ci na wec bɛ tekɛ riɛk. Ram min ca kuany bɛ cu lät kɛ guur min ca lar ji̱ state kä tëë nööŋi. Mi bi duɔ̱ɔ̱r dui̱r bi ŋa̱c i̱ tekɛ problem. Bi nɛy diaal kulɛ lɛ MP ni bi tekɛ direct link kɛ state. Ci bi tekɛ direct link kɛ president, kɛ governor. Bi cu lät ɛn riɛk mi ci tuɔɔk bi ran cua jiɛn kɛ riɛk nhial bi wä niɛn thi̱n. Cu mi riɛk tuɔɔk dee kɛnɛ jiɛn ta̱a̱ kɛnɛ wä. They don't care about you kɛ ci kuany kɔn. Nööŋ ɛ Salva Kiir kɛnɛ Riek Machar. South Sudan take how many vice president? Five. Population and how many people? 15 million, even less than 15 million, 14 million. Ti kɔn kɛ five vice president. Lɛt kɛ nuŋu. Woo! Nɛ mɛ jɛ kɔn guic. Cuɔr kɛ liw public fund kɛn diaal. Wä kä la̱a̱t SPLM. A cua jɛ liw nakä bɔ thilɛ yio̱w di jiäkɛ jɛ wec. Yio̱w diaal kɛn dɛɛk rɔ. Ci kɛn lät ti moc kɛ department ni kɛn ca lät rep. Ŋak di pay yio̱w ni. Ala public fund budget kɛ liw wee kä la̱a̱t. Kɛ la̱a̱t ŋuan kɛ. Kɛ wi̱c kui̱ ji̱kɛ. Ci public fund cɛ wä kä kɛ. That's why li̱w na kɛ both. They cannot create job because they don't know how to create job. Job kɛ li̱w oil field, MP, governor, all state kɛn federal, federal liɛn. Thilɛ job ti ca create. Electricity thilɛ, thilɛ. Water thilɛ. Road and construction thilɛ jɛ. Security sector thilɛ kɛ. Airport, nothing. Thilɛ, thilɛ kɛ. Agriculture production thilɛ jɛ. Food production, nothing. Hospital thilɛ jɛ. Dee ku la wec dee cɔl wec dee kɔn a country. Kuala lo̱c jɛ koc in MP. Duel wal, number one priority mɛ kɛn tekɛ juey wä Egypt. Wä kä Nairobi. Kɛ lɔ mɛ kɛri thɔl kɛ duel wal däŋ na duel wal thin ci kɛn ŋäc wä nɛ. Mi ku riaŋ a ti kɛ kuɛn. Bi juey mal kɛp. Kulɛ wä naŋ yɛ kä Dubai, ba yɛ naŋ Nairobi, kä Cairo, kä Addis. Duel wal wec in yɛ kä yoth thin ci moc duel wal mi gɔaa. Kui̱ bi tekɛ juey. Ni rin dee support. So what about the, what are gonna Cairo? What about the public? Ni rin thil, ni rin tekɛ disability ti an bar kori atul kori. Thil kɛ duel, thil duel wal wec, thil duel wal kä kɛn ni noŋ wec. Mi jɛ ran moc kɛ juey bi duel ni cual ya. Liŋ rest in peace. Yɛn ca jiäkni la lɔl mi jiääk, rest in peace. Kanɛ di kɔn support gal. Gɔn ni kor ko bakɛ cuɛ rɔ. We need a new system kä South Sudan. Maybe the new direction bɛ bin create. Ku wecdan kɛnɛ mɛ tekɛ government. We never have a government after independent. Teni kɔn kɛ independent, imiti government. 'Cause there is a difference between independent state kɛnɛ government. Mi ca moc kɛ independent la wä ca kam country dun bia road government. Mi bia road government, what you gonna do first? You need to drop the constitution. People bi kɛnɛ decide. Mi ca wä yiëë the kɛn ba sign into law, ba permanent constitution for the land. That is the creation of government. 'Cause there is a law. Ba police ni ŋiɛc, ba judge ni ŋiɛc, ba jail test. Nɛy ni gaŋ jail ba ŋiɛc, ba recruit. That is the government. Do we have it? No. Kɛn ji̱ SPLM tin diaal kɛ la̱a̱t governor i̱ kɛn diaal kɛ cuäär, wänɛ kɛ Salva Kiir kɛn diaal kɛ cuäär. If there is government in South Sudan kɛn diaal dee wä jail. All of them are thieves, corrupt. Ci corrupt to the maximum. So kɛn diaal kɛ cuäär. If there is a government kä South Sudan kɛn diaal dee kɛ yɛn. Dee wä jail ko kɛ cuäär. Ko yuc kɛn kual ci kɛn tɔ̱ wi̱n ɔ kiɛn. That's why yiëë nhak rɔ̱diɛn ko thil job ca create ko there is no government. Kac kɛn kac kɛ thokdiɛn. They all thieves. That's why wec a dak. Ci kɛn gaat tian nyier tian kɛ lath precondition kä ŋa̱t kä wrong, kä very difficult situation. Young girl tian dɔŋ go̱r dɔŋ ti high school, all this. Ku kɛl ruet nikɛ. Ram kɛ la tekɛ private wife mɛ nyir ŋuan. Ku bɛ kɛ moc kɛ lät precondition, take the job, ji̱n my private girlfriend kɛ wife, look at you. There's nothing I can do. Bi gat mi tɔt wi̱cdɛ cu kɛp ku bɛ dhil la̱t ku jɛn bɛ kulɛ survive kɛ bɛ ciɛ mɛn survive. Ni tɔt ni dee kɛ support. Ti ni kua destroying society. They are destroying society. Dee kɛ support. Gɔaa ni ko̱r ko ci wi̱c yar. Ca wi̱c nöŋ juey. Cuer Kenya, cuer Uganda, cuer Ethiopia, kakä Juba. They are running Juba. They are running South Sudan through Western Union or Tally gas station. Tɔ̱ kɔn diaal lɛt kɛ foreigner, refugee, kuk gar wi̱i̱ lɛ bɛ la̱a̱t. Mi wi̱i̱ Ethiopia di Nuɛr jiäk mi lɛt la wur nɛ lɛt buny. Tëëkɛ hotel. Wër kä Uganda, wër kä Kenya, di jek, wër kä Sudan, thilɛ jɛ. Wër kä Eritrea, thilɛ kɛ. Kua yio̱w lɛ bɛ naŋ kä South Sudan, bi kɛn weekend tɛth kɛ. Kuk na la̱a̱t ci kɛ jiök dee wecdiɛn. Nɛmɛ system ti kɔn support. Ji̱n mi ti kɛ brain di support. Only mi ji̱n cuɛr kiɛ kɛ kɛ nu ni bi yio̱w ku mɛth. Ɛŋu dee kɔn rɔ thöŋ kä media tëë kɛ ni kɔn support ni ɛn am ti kɛ Juba dee support. Kɔn la support di. Kä tëë dee tëë kɛ rɛy dee kä. Gɔaa ni ram mi lar gɔaa ni ko̱r. Ram mi tëë kä Juba dee kulɛ support di tëë kɛ ciɛm dee ram mɛth. Kɛn diaal kɛ millionaire, you don't even know. Ni ŋuan thilɛ, you have no idea. They are rich. All of them, wi̱i̱ Riek Machar Taban, kɛn diaal, gat kɔn diaal kɔn, kɛn diaal kɛ rich through looting. Di la ŋu kɛn. Ni mi kua yo thol mɛ dan wur ne ba di no lɔk ŋu ba three phone kan. Te kɛ yo, they have a lot of money. Ku kɛn lɛ youth kɛ wɛy mɔ ko ba kɔŋ ŋa̱c na thil movement yo. They have a lot of money. Kä corruption a jɛn ɛ yieth kɛ naath kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ca kɛ thak raar. And then ci kɛn rɔ create dɔ̱diɛn system ba change. Mëë thilɛ kɛ lɛn mëë dan ŋu kɛn ci ruac kɛ kui̱c kɛ wun nɛ. Mëë tekɛ lɛn mëë dan mëë tekɛ rɛc ŋu kɛn kɛ lat wun system jɛ jiɛk. Kuël ku system dɛ jiɛk kɛ ɣöö ca kɛ kick out ca raan fire. Ci rɔ kulɛ dol kɛ nɛy dɛ ci thɛ lɛt. Yɛn ku kulɛ tok. So ta̱a̱ mi ci kɛn tekɛ pi̱th ca loc ca kam lɛt kiɛn ci mal ben. Ci Salva Kiir is the only person. Yɛn ɛ gui̱i̱r ɛmɔ ca Taban jäl kɛn thur Salva Kiir. What about people dee ji̱ luk gaat dee luk kɛ da̱a̱n diɛn? From Juba wänɛ rɛy lɔɔk ca kɛ thuk kɛn gaat Nuɛri. Gaŋ gaat da̱a̱r ɔ. How many people dee luk jɛn ɔ luk kɔn kɛn duec ma India? And then U-turn ci loc jɔk. Kap ni thuk Salva Kiir. Ca gat nɛy diaal ci kɛn recruit ko ci Salva Kiir jɛ Nuɛri näk. Karɛ Nuɛri kɛ mɛckiɛn ti kɛn loc kɛ yio̱w. Tëë di a töl ɛmɛ go̱o̱r ciɛ manɛ. Kɛn kɛ nɛy rɔ dee kɔn kɛ support. Mi ci raan rac, mi ci raan nyuur bi car. Mɛ nɛk gan Nuɛri, mɛ dɛŋ Nuɛri. Kɛn lo̱k kɛn ko̱r mi dee Salva Kiir juɔc raar. That's why tek ci guac kɛ jɛn rɔl kɔn. Riɛk kɛn Taban ci kɛn ko̱r go̱o̱r mi dee Salva Kiir juɔc raar. Go̱o̱r kɛn mal mi dee kɛ loc kɛ SPLM, jɛn mal kɛn lät kɛn kɛ Tanzania, jɛn lät kɛ Nairobi, wänɛ Khartoum. Ɛ mal mi go̱o̱r kɛn bi loc jɔk. Ɛ jɛn tekɛ conflict kɛ jɛn rɔli. Jɛn rɔli go̱o̱r kɛn ko̱r. Mɛ tëë ti loc kɛ Juba go̱o̱r kɛn ko̱r. Kɛn gar kɔn bum bum dee liw go̱o̱r kɛn ko̱r. Ku ba Salva Kiir ba change ba joc. Ci Riɛk kɛ go̱o̱r kɛn Taban kɛn kɛ kiɛn. Lɛt kɛn peace mi dee na loc kɛ SPLM. Ku mal ji̱ SPLM. Mal position. Ku kɛn kɛ politician kɛ ji̱ ka̱a̱cni ca na di lar mɛn nɛ guec mɛ ŋäc kɛn ci kɛn di lat. Ba na lar mɛn dee nhɔk. Mɛ na wee ya inɛ mɛ te no. Kɔn ɛ jɛn confusion mi moc kɔn kɛ Riɛk. Ni dee ci kɛn ko̱r go̱r ko̱r dee Salva Kiir juɔc raar, the same thing ni mëë dan mëë te John Garang tëëkɛ ci kɛn go̱r ba John Garang ba joc. Tëëkɛ lät kɛn game kɛ riɛm Nuɛri go̱r kɛn ɣöö bikɛ poth ci ni ŋuan jɛ kɛ riɛm Nuɛri. Wuni. Ruac lat ɛmɛ thuɔ̱k bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bä lɔc raan. Kɔn confusion cikɛ Nuɛri diaal. Kɛ kɛn i̱ diaal ti lɔcdiɛn kɛ SPLM. Mi ci raan kac raar ɛ ɣöö thilɛ lat. Wec kɛ bi lat jek back kä under Salva Kiir bi dhil rebel. Mi ci rebel, ci rebellion ci tok la wi̱ci na näk. Ba ji̱ cɔl kɛ piny, ba ji̱ convince. Bi na te peace kɛ ji̱. Yɛn kula guic peace nɛ rɛw nɛ ŋuan bikɛ na tha̱a̱ŋ Salva Kiir bikɛ loc rɛc. Nɛ dhieec bikɛ na tha̱a̱ŋ Salva Kiir bikɛ loc rɛc. Ɣöö ca kɛ kɔn bin kɛ yio̱w. Ca raan moc kɛ position mi cɛ dee mi jek mi kɛn a kac raar. A jɛn the reason ɛ moc kɔn confusion kɔn Nuääri. Kui̱ kɔn gua̱n tɛ̈ran. Gua̱n tɛ̈ran kɛ Nuääri kɔn tin go̱o̱r ni mal kɛ Salva Kiir ca go̱o̱r ko̱r kɛ ba jɔc raar. Go̱o̱r kɛ ni wut ni ba bi na tekɛ peace nyɔk a jɛn ɛ go̱o̱r lät kɛnɛ. That's why ni lat kɛ ni thuɔk a jɛn rɔl kɔn ti ca go̱o̱r jɔc raar system. System Riek Machar. Gɔaa ni bi raan car thiɛk. So ti kɔn kɛ ko̱r wi̱i̱ thi̱n. Anyway, nɛmɛ jɛ thuk, kɔn gaat Nuäär diaal Nuäär kä wɛɛrɛw. Gɔaa ni bi na ba ŋɔak ba kɛ liŋ. Gaat Nuäär in ŋuan cikɛ thuk kɔr politician kɔn. Te län ro̱o̱diɛn kä. Bikɛ ram bi mum bi näk. Mi go̱o̱r ko̱r ci kɛn go̱o̱r. Mi go̱o̱r ko̱r bi kɛn thak raar. Kiɛ ba ji̱ go̱o̱r ba ji̱ näk. Kɛnɛ kun kɔ̱kiɛn. Go̱o̱r bi na wäŋ kɛ lɛp. Nɛ mɛ cɛ kɔn thuk. The only solution kä South Sudan, regime change through war. Mi kɛn a li̱w regime ti kä Juba cɛ rɔɔdɛ bi joc. Kä rɔɔdɛ thilɛ mi bi wuk ba dhil joc kɛ ko̱r. Ko̱r again, the only solution is coming soon. Sudan ni jɛ kɛn a guic ta ji̱ Sudan ni kɛn duni ni guic ko̱riɛn ni go̱o̱r. Ko̱ran kɛn a thuɔk. Min ci nɛy dee nhak kɛ system SPLM loc rɛy kɛn diaal. And then kɔn i̱ diaal loc kɛ system SPLM banɛ ran unite. Banɛ war declare against the wrong system. Less than a year bi change tuɔɔk kä South Sudan. Kɛ bi new system bi kick in. Yɛn bi a realistic system for all South Sudanese kɛ ba wi̱c ba direct kɛ benefit. Benefit ni ba da̱k ni diaal, which mean bi ni diaal bi ben under the system, but system ba decide people of South Sudan. Ɛn i̱ cɛ gɔaa ci lɔcdä tɛth ɛn Gai Bol kä Naath News banɛ jiɛk cäŋ dɔ̱diɛn. Ɛn i̱ bia tekɛ mal banɛ ba̱ny mi dhik bɛ yɛ thok yɛ. Ɛn banɛ cu tɔ̱ɔ̱c ca wɛɛr. Ɛn i̱ good night. Banɛ jiɛk run maybe next time. Yɛn Nuääri, ɛŋu mi thuk kɔn kualɛ nyuur kɛ carɛ? Ku support. Mr. Brangelina on the mix. Ɛn ɛŋu mi thuk kɔn ɛ lɛm lɛm, jɛn ɛŋu mi thuk ɛ do̱r ɛ lɛm lɛm, la do̱r ɛ tuɔɔk ba mɛ dhɛn do̱r mi cuan. I̱ dɛrɛ gua̱a̱ mi kɔn ɛ cuŋ ɛ jɔw kɛl, dee Nuäär gua̱a̱ mi cɔl ɛ rɔy Nuäär kɛl, dee kualɛ jiɛk ɛ ti dee lɛ rɔl ɛ kaw cuɔ̱ŋ. Dee Nuäär gua̱a̱ mi kualɛ ciöt Nuäär ɛ ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔal kɔn Nuäär kɛl. La duɔr a tuɔɔk bi ruani ɣöö Nuäär ŋuan. Bi duɔr ben la ruani kɔn Nuäär ŋuan. Ca wi̱c mɛ thuk kɔn jani rɛy cɛri kɔn. Ɛ ram mi nyur kɛ wa ɛ ram mi thil rɔɔdɛ. Bia jek mɛ thuk kɔn jani rɛy cɛri kɔn. Pɛl kɔn ɛlɔ̱ŋ lo̱w ɛ thilɛ duɔr mi leny kɔn. I̱ derɛ gua̱a̱ mi cɔal kɔn Nuäär kɛl. Den duɔr gua̱a̱ mi cɔal kɔn Nuäär kɛl. Dee puɔlɛ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛn ɛŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛŋu mɛ thuk ɛ do̱r ɛ lɛm lɛm. La duɔr ɛ tuɔɔk ba mɛ jani do̱r mi cuan. I̱ derɛ gua̱a̱ mi kɔn ɛ cuŋ ɛ jɔw kɛl. Dee Nuäär gua̱a̱ mi cɔl ɛ rɔy Nuäär kɛl. Dee kualɛ jiɛk ɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Dee Nuäär gua̱a̱ mi kualɛ ciöt Nuäär ɛ ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔal kɔn Nuäär kɛl. Te ri ti ŋuan ni wal te ca lat ɛ ŋuan dɛŋ. Bi duɔr tuɔɔk bɛ wä thɔŋ ni wen Nuäär. Lɛm nyɛl la cuarɛ tit kɛ lɛ thin. I̱ dur a ben ni jɛn mi dap ɛ nak baŋ. Jɛn ɛn cɛ jɔɔc li̱w kɔn ɛlɔ̱ŋ kam do̱ri. Kua guic kɛ wi̱ny mi dit kɛ thilɛ do̱r mi leny kɔn. Jɛn ɛn mɛ thuk kɔn ɛ thilɛ kɔn jɔw kɛl. Ɛn la mɛmɛ bi thuk mi coli Nuäär kɛl. Dee puɔl i̱ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛn ɛŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛŋu mɛ thuk ɛ do̱r ɛ lɛm lɛm. La duɔr ɛ tuɔɔk. kualɛ jiɛk ɛ ti dee kɛ rɔlɛ ka̱m cuɔ̱ŋ. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi palä curi Nuɛr ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔalɛ kɔn Nuɛr kɛl. Ɛŋu mi thuk kɔn, ɛŋu mi nyuun kɔn, kuanɛ nyuur kɛ cärɛ. Banɛn kɛn ŋuani diaal liŋ ni kɛn kam dɔri. Thil ma dɔ̱dan ɛ jɛn ɛ thuk kɔn ɛlɔ̱ŋ. La ci ci kɔn cɛ cäŋɛ ram mi lɛ ni thok. La kɔn a päl dee a bɛ cuɔ̱ŋ a dee. Ɛlɛŋ ŋu mɛ thuk kɔn ɛlɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛŋu mɛ thuk kɔn ɛlɛm lɛm. La duɔrɔ tuɔɔk baŋ bɛ janyɛ duɔr mi cuan nuɔr. I̱ dɛra gua̱a̱ mi kɔn a cuŋ a jɔw kɛl. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi cɔl a kɔn a Nuɛr kɛl. Dee puɔl a jiɛk a ti dee ka rɔl a ka̱m cuɔ̱ŋ. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi pal a curi Nuɛr a ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔal a kɔn in Nuɛr kɛl. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk a kɔn a lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk a dur a lɛm lɛm. La duɔr a tuɔɔk baŋ bɛ janyɛ dur mi cuan. I̱ dɛra gua̱a̱ mi kɔn a cuŋ a jɔw kɛl. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi cɔl a rɔy Nuɛr kɛl. Dee kual a jiɛk a ti dee rɛ rɔl a ka̱m cuɔ̱ŋ. Easy Family Production. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi pal a curi Nuɛr a ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔal a kɔn Nuɛr kɛl. Aye, question that national champion and special force be the winner in the world. Ɣän dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ yɛ. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ yɛ. Ɣän dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ yɛ. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ yɛ. Ruac kɛn a ko̱r ci nɛy kɛ jakä nhiam gec bum. Mi bek a ko̱r thilɛ ram dee rɔm a tɛɛ. Mi bek a ruac thilɛ ram dee lɛ bɛ kuat luaŋ ma ci turu kɛ pa̱a̱r kɛ waŋda. A wä lɔcdun kua jɛ ŋɛth a bum gec mɛ cɛ dee mi dual mɛn cɛŋ. Da̱ŋ ba thiɔk wut wun mi bum ci ley ŋa̱th mi lat di. Tata Captain War cikɛ nɛy jakä bum. Ko̱r ëë dunda. Dunda. Jɛn ŋak kɛ nɛy cual kɛ nɛy ɣɔw ni waŋ röl. Ko̱r ëë tuɔ̱ŋ nɛy ni kuɛkä kiɛ duël. Ci nɛy dual ɛ cäŋ mi ci nɛy göl ŋi̱eec tekɛ nɛy. Kal mi tui̱dɛ kɛ kui̱ dee nɛy töl. Mi guer ciëndan gar ci nɛy rɔ ti̱n. Wɛr kɛn ɛ cieŋ dɛɛr ci nɛy kɛ pa̱a̱r. Thilɛ mi nan mi ci nɛy ɛ lo̱k. Macdɛ wakɛ cɛ kɛn thok macdɛ cɛ lɛny. Gambela Special Force is the winner in the war. Like very star. Kɔn dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Kɔn dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Ko̱r nɛy a ko̱r ci kɛ duɔ̱ɔ̱k kɔn kɛn duac biɛn kɛ bi rɛn ɛn kuur. Gambela Special Force piny thiaŋ ce̱tkɛ luth rur. Kam kam col mi di̱t Simon Kuɔl ŋa̱th kɛ buɔ̱m mi tuk kɛ kɔn dual kɔn kɛ cɛɛr. Ram mi go̱r kɔn bi rɛn bɛ lɛt mac in kok ce̱tkɛ kɛɛr ŋa̱th ɛ jɛ ce̱tkɛ yaŋ mi duɔr. Kɔr bum dee nɛ kɛ kulɛ pek di ba yɛk diɛŋ. Nhɔkɛ ni ko̱r mi thia̱k thia̱k ce̱tkɛ mi ni lip kɛ jɛn ɛ kun ɛ la cɔl ji̱ hardwa. Dee bɛ tɛl piɛl i̱ ci pian gi̱n during the war. Merinda wut ko̱r mi bum ku can mi kuay kä ko̱r. Latin nyam wut ko̱r mi bum Special Force. Luɔ̱k kɛ nendɛ ce̱tkɛ cuɔɔr. Kɔn dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Kɔn dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer. Lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela. Lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ mi jiɛɛk. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela. Lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ mi jiɛɛk. Wi̱c ɛŋa? Wi̱c ɛ raan diec ɛ mac kä dɔw. Biɛl kɛ guic dɔŋ kaŋ dɛm bil kɛ buɔ̱m tämɛ nyan kɔn. Inɔ General Guaŋ Kiir ruath cäŋ kɛ buɔ̱m tämɛ nyan kɔn. Cɛ ran i̱ baŋ la̱tdɛ jɛ kä guicdɛ jɛ kɛ waŋ. Kuɛɛt lul yɛn ɛ wɔw gat bɛl kɛ buɔ̱m tämɛ nyan kɔn. A ŋɛth kɛ bi rel ba gaak kɛ bi rel. Kɛ mi dom nhial tëë kɛ bi rel. Thot ka kar ŋa mi dual thilɛ ram mi dee mi dual i̱ dan Gambela region banɛ jɛ gaŋ kɛ dɔw. Pablos kar ŋa mi dual ji̱ kɔw nyɛ kar thilɛ ram mi dee mi dual i̱ dan. Te lɔc ga̱a̱c bi rel a wiɛɛ. Ɣän dee Gambela lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer. Lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela. Lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ mi jiɛɛk. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela. Lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ mi jiɛɛk. Ɣän dee Gambela lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer. Lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela. Lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ mi jiɛɛk. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela. Lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ mi jiɛɛk. Gen K to the world. Blue Simon my name. Lion Superstar. päl kɛ kui̱ wurɛ mɛ bɛy kɛ kɛ thiaŋ ni lia̱a̱. Wi̱i̱ jiath päl kɛ kui̱ ram mi nɛn kɛ.